Cuɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cam mi gɔaa. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cam mi gɔaa. Nuɔr, nuɔr, ŋa̱c jɛ wi̱i̱ diaal, nuɔr, nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Ka tɛk wee ram ya nuɔr bi riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Ɔk ja̱a̱ni kɔ gat pan a buɔl kärɛ ni a wa jiɛn jɛ kudɛ. A wee gat dämaar. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Ka tɛk wee ram ya nuɔr bi riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Ka tɛk wee ram ya nuɔr bi riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yiëë bɔl. Ka tɛk wee ram ya nuɔr bi riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth. kɛ ba̱y diɛl mun. Wä dee lo̱ŋ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guiy ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y diɛl mun. Wä dee lo̱ŋ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn Nuɛri, ɛŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ? Kuthɔ puɔyɔ. Ɛŋu mi thuk kɔn ɛ lɛm lɛm, jɛn ɛŋu mi thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm, la duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ do̱r ɛ cuan. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl, dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl, dee kual a jiɛk a ti dee lɛ rɔl a kaw cɔŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan, bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jɔni rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jɔni rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱ wɛ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Idɛrɛ kua mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Den duɔr kua mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ mɛ jɛn in do̱r mi cuan. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit ku lɛ thi̱n. Idur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔŋ kam do̱ri. Kɔak wi̱c kɛ wi̱c mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn lam ɛmɛ bi thuŋ col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jɛn in do̱r mi cuan. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Kɔn ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jɛn ɛ do̱r mi cuan. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ in Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jɛn in do̱r mi cuan. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Is family production. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ bä kiaŋ kɛ wädäär, ɛn Gai Bul kɛ Naath News Network, ɛn thiani cɛ nɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛni diaal. Show-dan walɛ ban ruac kɛ thok Nuɛr ci mi ŋäc kɔn ni ciaŋ. Kä ban ruac kɛ two topic dɔ̱ŋ cɛ gɔ̱r guic tämɛ kɛ screen. Mɛ nhiam, däman ko̱r, DJ, medical support dɔ̱ŋ go̱r kɔn ŋäc kɔn tëkɛ ti duel wal kä go̱r luɔk. Rɛw dɛ, update kä insecurity kä Nuer land, tok kä Gambela, Ethiopia, wä kä South Sudan. Kɛ kɛn the two topics kiɛ diɔk tin ban ruac kɛ kui̱diɛn, ɛn thiani ruɔ̱n wani kä ji̱, bɔk caŋ kä ji̱, cäŋ däär kä ji̱ kiɛ wädäär, ɛn tam gɔaa kɛ ji̱ mɔ. Ŋäc kɔn still ŋot ɛ Thursday kɛ thiaŋ, cäŋ 22 kä pay 6 2023. So, bä ba run la Friday. Diɛw jɛ ni cia bak in diaal kɛ mal, cia thiaŋ kɛ mal, yɛn ni diaal dɔ̱ŋ lɛt kɛ thiaŋ ce̱tkɛ. I hope diɛw jɛ bi ti kɛ good time, mi ti kɛ Pacific dɔ̱ŋ bɛ gɔaa kɛ ji̱. I know kä East Coast, is now at 9:22 PM kä East Coast, both US and Canada. I know la it's still ŋot ɛ thiaŋ la kɛn ya wär ɛlɔ̱ŋ, la jiɛŋ mi cɛ kula thaa 11 kilo midnight. So a bum ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ dɛn ruac guɔth mɛ. Ŋäc kɔn ni ciaŋ gua̱a̱m yuɔth ni StreamYard all the time. Just regular Facebook, ca pɛl kɛ long time. Maybe sometime. Kuni ŋuan, I know yɛn a hard time ku dan ben kɛ show. La topic la ja nhɔk la go̱r bi ruac. Min la ɛn a lɛl wun nɛ ji̱n mi go̱r bi ben kɛ show, bi yɔr kɛ Messenger video call. Mi ci yɔr kɛ private, and then bi wul nyɔk nööŋ kɛ StreamYard studio, ba ikul kuec ni dial kɛ liŋ ruac la di. So, again, ɛn te thin ciaŋ. So, ku mɛn gɔaa kɛ StreamYard wula ni di ŋuan la ka nööŋɛ. And then the regular Facebook kɛ nɛ ŋuan plus ram kula moderator. Sometime la gɔaa bɔ mi ti kɛ time, la ci rɛl kɛ bi on. It's okay. Sometime la na on sometime, but about a year ago. All right. Okay, so mi ti kɛ our time, let me know. Go̱r ba ŋa̱c ku mi go̱r ben kä show kä ti kɛ dɔŋ telephone cɛ ŋa̱t support. Ti kɛ Apple phone. Sometime difficult ku ne ben kä studio kä StreamYard. Only if ti ŋäc ji̱ computer along di ben kä way to diɛn. So I know that bɛ ya lɛ diɛn diaal, yɛn yɛ diaal dɔŋ la ruac bial. Go̱r yɛ kɛ StreamYard gua̱th mɛ kɛ Naath News Network. Make sure cɛ gɔr kɛ private dee kula ŋa̱c, 'cause sometime la ruacɛ kä guic ŋuak, sometime cikɛ ni dial bä, cikɛ ni dial cɛn bä guic. Maybe ci jäŋnɛ Messenger, jäŋnɛ message kɛ through Messenger. So ko puɔn la ti kɛ kɛ dee bɛ kula guic kɛ ram cɛ goro, ci request ko na ben kä studio through video call. All right. I hope diɛ jɛ cia thiaŋ mal guɔnh kun dial, guɔnh kɔn dial kä around the world. Guɔnh tin ni dial thin, tin wɛr dial thin. Yeah, two topic. Dämanan ko̱r DJ. Ŋäc kɔn ɛ dämanan ko̱r DJ, go̱rɛ mɛt, go̱rɛ luɔk kä kɔn gaat Nuɛr diaal ti kä West in particular. Kɔn gaat Nuɛr diaal ti kä West, ŋäc kɔn ɛ dämanan ko̱r ja duel wal ti critical condition kä Addis Ababa. Ca lot of group ca kɛ create kɛ kui̱dɛ ci ni ŋuan. I hope the majority of people ci ka thin kä ŋa̱t kä WhatsApp communication dɔŋ ci ni dial thin, dɔŋ majority of people ka thin. A jɛn dɔŋ ci ni ŋuan ci cuŋ lɛl kui̱dɛ, so ŋäc kɔn dämanan ni ko̱r DJ, bɛ puɔ̱nydɛ ala kui̱ roŋni ŋäc kɔnɛ. So ca famous kɛ kui̱ kä ca ŋa̱c nɛ diaal kur nɛ ci ca tekɛ medical issue kɛ kui̱ kur nɛ ci mɛ la issue mɛ bɛc ni jɛn kui̱ roŋni kɛ. Ala a jɛn kua yow la go̱r group kun dɔŋ därɛ tekɛ wei ko dɔŋ mi ca yow rol kua kɛl. At least cäŋ jɛ kɛ ni rɔ kɛl ko ŋäc kɔnɛ bɛ expensive. And then dee cu rɛt dɔŋ dee cu moc kɛ mi dɔŋ dee life support la rɔ kɛl is good, it last long jɛ. Cäŋ mi rɔ, cäŋ ki rɔ dial tala thin kɛn dial. So one rɔ kɛl, ŋäc kɔnɛ rɔŋ jɛn lɛt kɔn gua kä wek gua mi tɛ ram ci rɔ kɛ fail la ran moc rɔ. So rɔ kɛl is okay. Dämanan da duel wal kä Addis Ababa, ko̱r DJ, ŋäc kɔnɛ well known. Kɛn ji̱ tuɔɔr ti la kit kä social media kɛ kä stage, somewhere kä Africa. So ca cu rɔ mɛk kɛ kui̱dikun ni banɛ nan banɛ luɔk kɔn ni dial ti kä West mi ti kɛ yio̱w 5, yio̱w 2, yio̱w 3, yio̱w 4. Ŋäc jɛ ci communicate kɛ naath kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ yio̱w, ba dämanan cɛ dee lɛ cuc kɛ kui̱ kɛ wut ni alo dee moc kɛ ruɔk. So ŋäc kɔn yio̱w ya toc kɛ yio̱w 4, but kui̱ kɛ kä kɔn mi guic kɔn ni dial ti kä West. Ŋuan kɔn lɔŋ 50,000 according to the min cä liŋ 50,000 US dollar. Dee kɛ dhil go̱r, but mi ci kɔn a jek kɔn ɛ bi kɔn raan luɔk mi cuc. And then I think dee kɔn a thuk in less than 30 minutes. Kɛ mi ci jek 20 dollar kiɛ 30 dollar kä ram kɛl kiɛ less. Ŋuan kɔn lɔŋ USA, Canada, Australia, anywhere in Europe. Kiɛ ram ti kä Africa mi ci rɔ luɔŋ bä kɛ ni ŋuan ka thin bä ti dɔŋ tɛn kɛ lath. Dee ran yio̱w lath kä account. Account ca provide, I don't know, bɛ kulɛ share kɛ not, but I don't know. So I think ba keep private like that. Account dɔŋ ci jek mi ti kä WhatsApp group ca create kɛ kui̱ dämanan ni Kur DJ, account ca create, account Ethiopia. Mi ci yio̱w kɛ jek bikɛ lath kä account mi ti kä web guɔth mɛn ŋi̱i̱c wee jak kɛ yio̱w. Di jak through agency alo cikɛ Somali guala yio̱w jak thin Amal Express kiɛ agency ɛn an Ethiopia mi jak yio̱w kiɛ ran dan mi Nuɛr ba mi jak yio̱w bä. And then dee cu lath kä direct to that account. Di la thin la ji̱n thilɛ wä ni bi yio̱w lu kam, bi lu kam ŋa bi yio̱w tin ci ca rol kua kɛl dee la kua kɛl dee kɛ jak. But cikɛ da 20, cikɛ da 20, cikɛ da 100 wä nhiam dɔŋ dee rɔ kulɛ jak. So di yɛn ni cop dhiec mi ca te dut mat alo cäŋ ti yɛn kuɔr, cäŋ yɛn dhiec, cäŋ yɛn kudaro bia di yɛn tu jak la yɛn direct to the account kä di yɛn yɔat ku ne yɛn la ru ne yio̱w de ci ne yio̱w jak kɛ yio̱w ne. Please luaŋ ne dämandan, ŋuan kɔn kä West alɔŋ lɛl ni jɛ one $5, $5. Kɔn ni diaal te lɛt kä West $5, $5 kɛ yio̱w 4. Wi̱i̱ jɛ kui̱ kɛ ci kɛn kui̱ mi kɛ yɛn wäl 5 time 10. Bia te yio̱w 50. Okay. Inɔnɔ lɛl jɛ $5 mi ni lɛl $5 mi cakɛ la guak kɛl kɛ yio̱w 40. Ŋuan kɔn loŋ and then dee kɛ dämanan dee wä rɛt dee moc kɛ ruɔk. Very simple. Mi ca moc kɛ ruɔk derɛ rɔ dee jiɛc. Kɛ ruɔk mi cikɛ fail ŋäc kɔn ni wɛth guath mɛ dialysis jɛn la yuɔth kɛ mɔ loŋ. But ŋäc jɛ medical issue guath mi kä Africa ɛ too much. La wu cäŋ bec puɔ̱nydu ca idi treat for free la go̱r ni yio̱w kɛ nhiam. Dialysis ca dee la mi thilɛ yio̱w. Ci Western country in ji̱ kɛn ti diaal rialikä ko ca rialikä federal government ni kiɛn diaal wu ci an bi li̱w kɛ kui̱ kun ne thilɛ medical, Medicaid. And then ba yi dhil treat and then bi wä jɔɔr ciaŋ kɛl mi thok treatment ba la jɔɔr ba la collection agents. Yɛn ŋäc kɔn kɛ wɛl guath mɛ ca an li̱w kɛ kui̱ kun ne thilɛ Medicaid. Ba yi dhil treat no matter what. Ca la kä ŋuɔt kä weekend diaal. Kä Africa ŋäc kɔn ɛ very difficult. So ɛn dialysis la yio̱w 4 naŋ. Kan ku ruac kɛ ram dɔŋ ku te kuran. Hopefully dɔŋ ba yia tonight kiɛ tomorrow. Min dini jɛn dɔŋ ba ŋa̱c nɛ diaal ki nɛ diaal ku yitɛ ni wun nɛ luɔk kä dämandan mi ci luɔŋɔ. And then bi dhil jak ku account ci kɔn diaal ŋa̱c ɛlɔŋ kä WhatsApp group ca create kɛ kui̱dɛ. Ti kɔn diaal thin ruac na thin la ja share kɛ anytime ci ni ŋuan ci yio̱w jak bä. Jaŋ ni yio̱w ku ban dämanan ban ɛ luɔk ɛn ram mi dɔŋ kɛnɛ liŋ bi cu liŋ kä Naath News Network kä share the show ku bi ram diɛn bɛ wä thiam piny. Dämandan ni ala wu DJ Kor, Kor DJ, ala wu ya duel wal kä Addis Ababa go̱o̱r luɔk kä kɔn gaat Nuɛr tekɛ West amɛn gaat Nuɛr tekɛ Africa ram luɔŋ rɔɔdɛ mi tekɛ lat. I hope diɛw jɛ cikɛ yio̱w kɛn dhil yuɔr piny guɔth mi. Jɛn ɛn di̱n jɛn ɛn go̱o̱r kɔn kɛ nɔmɔ information ni jɛn wä dämandan ni Kor DJ ja duel wal kä Addis Ababa. La wä go̱o̱rɛ luɔk kä kɔn gaat Nuɛr diaal jɛn go̱o̱rɛ luɔk kɛ na jiö gaat Nuɛr tekɛ West. Wut ni ram mi wurɛ mi ti kɛ jɛn da̱rɛ wä kɛ wä nhiam. Mi ci luɔŋɔ la wä very important. La bi lɔc tɛth ku ne bia life de bia support, bia life de bia save. Ɛn ci rɔ kä fail. Ala wä go̱o̱rɛ luɔk kä gaat Nuɛr diaal ni tekɛ West, please. Ala wä ŋa̱c jɛ kɛ yɛn bi̱i̱th guɔth mi, but mi ci lɛl yio̱w wäl kiɛ jɛn da̱rɛ wä kɛ mi luɔŋɔ rɔŋɛ. Ku bia te dun mat ku ŋuan yɛn gaat Nuɛri ala wä tëkdä bi yɛn save ku ne thilɛ mi dee lat kärɔɔdä ku ne go̱o̱r ni luɔk kä yɛ ala wä ci rɔ kɛ cikɛ fail. Ɛn ram mi tekɛ West duel kuth ni kɔn community ni ɛn raan. Please, ŋi̱i̱c kɔn ci kɔn diaal wä kä ŋa̱t kä majority of people ci mɛ lar kɛ nhiam ka kɛ WhatsApp group ca create kui̱dɛ kun ni go̱r kɛ yio̱w. Kä wi̱i̱ diaal te kä West kɔn ka Nuɛr lɛt kä West, bi ti lath ji̱ jiɛɛp wun jɛ naŋ rɛw. Kä mi gui̱i̱ yɛ la wun nɛ dɔ̱ŋ di ti kɛ yio̱w. Mi ti kɔn kä state kɛɛl kiɛ kä city kɛɛl in mi nɔ, bä yio̱w kɛ bä kɛ collect. Bikɛ kamɛ yɔnɛ kɛ. So kä mi ŋi̱c ji̱ mi go̱o̱r wun nɛ bi kamɛ ŋa̱t account number kä Ethiopia. And then bɛ let me know kɛ ba kam jɛ bi cu jak la ji̱n. Ciɛ go̱r ba collect wa kɛl bi na lɛ wait just ni mɛ emergency, lɛ go̱r kɛ as soon as possible. Kɛ wun nɛ bɛ duel wal. And then dɔŋ, I think rok, I think, I believe go̱r ni yio̱w. And then mi ca yio̱w ca collect 50,000, which mean dɛr cu gɔaa dee kɔn dämandan like the safe. Dɛr te rok kɛl dɛr cieŋ. And then enough. Law ɛ very, very important kä kɔn gan wee diaal te kä West ku nɛ mi ci na ti kɛ medical issue mi ram mi go̱o̱r luɔk, and then responsibility kä nɛy ni dɔŋ, tin guic tin ŋäc ram mɔ, tin cieŋ ram mɔ, as a member of Nuer community, you are responsible kɛ kui̱ ku nɛ mi ci run bi lat kɛ kui̱ dämandan ɛn tekɛ juey kiɛ ram mi tekɛ juey. So nɔmɔ information ni jɛn. Dämandan ni Ko̱r DJ ca duel wal kä Addis Ababa. Go̱r luɔk ci rok cikɛ fail kɛn diaal. And then rok kɛl tuɔc kɛ ni yio̱w di 50,000 US dollar. And then tamɛ ca group ca create ku ba yio̱w go̱r kɛ naath, ca create kɛ WhatsApp. So mi ti thin, I hope ni majority of kɔn ni diaal te West ni ŋuan ka thin lɔŋ kɛ ci cu na thiek anɛn. Bi dhil share ram kui̱c bɛ wi̱i̱ thiam piny. Duany ni tet kɔn, kɔn gan Nuɛri. Luek kuth ni community ni, any organization ni ja create Nuɛri, ɛ ma du ku ni yɛn the meaning of the community ku ɛn raan. Ala wala ti kɛ tam du mi bi bɛc, puɔ̱ny bɛc bɛc, and then ba yɛ luɔk community la luɔk go̱o̱ri kɔn diaal go̱o̱r kɔn luɔk, kam ni kɔn kɔrɔ ku a jɛn wee ci nature ci na cak jɛ. So dämandan ni Ko̱r DJ ala go̱o̱r luɔk gan Nuɛri diaal te kä West in particular. Cɛ lar wun nɛ yɛn gan Nuɛri te kä West, please diaal kɛl yio̱w rɛw wun nhiam yio̱w dhieec mi ci luɔŋ ɔ, please la luɔk live dä. Ci rok diaal cikɛ fail, yio̱w ca tuc kɛ 50,000, kɛ 50,000 US dollar. Ala kui̱ kɔn ŋuan kɛ rol mi ŋuan kɛ mɛn kɔn bä, but te dan, ŋuan kɔn loŋ kä West mi ci kɔn jek kɛ banɛ dan luɔk. We have to work hard kɛ ni banɛ yio̱w contribute kɛ banɛ dan banɛ live banɛ save. So nɔmɔ jɛn information in lar kɔn. The just information mi go̱o̱r ben yio̱w ben bi ruac kɛ kui̱dɛ. Ko̱r DJ medical, go̱o̱rɛ medical assistant kä kɔn gan Nuɛri diaal te kä Western world. So nɔmɔ jɛn information lar kɔn kä ŋäc kɔn kɔn diaal, but jɛn ba yar kä ɛn show gua̱th mɛ kä Naath News Network ce̱tkɛ news kɛ kiɛn dɔ̱ŋ kiɛ air yesterday and then today ba continue anytime lɛ ran show. Cäŋ luɔ̱ny jɔk run ben a update kun nɛ. So dɔ̱ŋ ci yio̱w kɛ jek, but mi ci liŋ lɛ wä ca kɛk dɔ̱ŋ bi yio̱w ci yuɔr piny. Kɛ go̱o̱r kɛ ni yio̱w. So ci show mi dee na tin a ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn raan bi te la ji̱ jiɛɛp. Then you use your card with the ATM, bi yio̱w camera cash. And then wërɛ kä Somalia ŋi̱c mɔ account number ca provide kä WhatsApp group la ja share kɛ any second ku ba kulɛ jek ni nyin ŋuan. Ci ni nyin ŋuan yio̱w kɛ yuɔr piny, but go̱o̱r kɛ ni nyin ŋuan ku bi kɔn 98% kiɛ more ku nɛ banɛ yio̱w cu yio̱w di kɔ kulɛ jek. Ku ba dämandan cu wä tweet ba cu go̱o̱r rɔk. And then gua̱th mɔ bɛ cu cieŋ kɛ ciaŋ kɔn expect ku live dɛ guay ku nɛ dee save kɔn. Kɔn gan Nuɛri tin ŋäcɛ. So nɔmɔ jɛn information lar kɔn kɛ kui̱ Ko̱r DJ. Ɛn te kä Addis Ababa duel wal go̱o̱r luɔk kɔn diaal. Number two, topic number two, ba kɔn kɛ insecurity update kin kä Gambela kɛnɛ South Sudan. Cikɛ mɛn a la ni ciaŋ cikɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Gambela tëëkɛ insecurity. Anyuakni, Anyuak community kiɛ Anyuakni cikɛ tɛth, cikɛ wä rɛy dumni ku la wä bim kɛn kɔn, ci kɛn wee kɛn a lɛt, ci kɛn a tok bim kɛn kɔn, yɛn gaat diaal, ki nɛy diaal tekɛ pinydu, and then cua bikɛ Gambel until ci duɔ̱ɔ̱p ca clear a federal government. Only if bia jal kɛ Mekelle, bia jal kɛ Mekelle, Kɛ yɛn refugee yɛn nɛy diaal ti kä Pinyudo. Kɛ yɛn Nuɛr pany, but kɛ yɛn refugee South Sudan, cikɛ Nuɛr kärɔ̱ tin ti kä Pinyudo tin nyin ŋuan ti kɛ thin mɛn bɛr bä. But kɛn a lo̱k bi kɛn la nɛ kɛ refugee. Cua jäl. Mi ci na tekɛ issue kɛ bɛr yɛn ka Nuɛr diaal ɛn gua̱ ti thin gua̱ mi ci secure cu jäl. Only mi ca duɔ̱ɔ̱p lɛp ɛ ci federal cɛ thurbil tin jäl cɛ kɛ nam kiɛ law naŋ jäl kɛ kɛɛl ku bɛ nɛy ti jɔk kɛ nɛy ti nhiam ku ca thurbil bi lɛ pɛth ɛ bɛr ku bɛr Korean ɛ luc. Bɛr Korean ɛ luc. Alo a jɛn di kɛn rialikä. Alo luc bi kɛn kɔn luc ku jɛn Korean. Yɛn nɛy diaal a tekä Pinyudo. Kɛ yɛn law tiɛn kä critical condition ku tiɛn dɛr bär. Okay, cua jäl bia ben kä Gambel. Ɛ kan security kɛnɛ guarantee federal government. Cua jäl i̱ bi lar i̱ kac lɔr kɛ i̱ kiɛ i̱ diɛw jɛ ci piny cɛ gua bä wä bä ɣɔn. No, cu bä. Bɛr ciandiɛn thilɛ mi ci rɔɔd ciɛny jɛn the same ciandiɛn ni wal ɛ ŋäc kɔn kɛ last 30 years, 30 years kiɛ more. Thilɛ kɛ change. Nɛmɛ generational thing kä kɛ. Ca dɔr dap cɛ guɔ̱ɔ̱r ni duŋ gua̱nikiɛn kiɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn kiɛ mandɔɔŋnikiɛn. Thilɛ kɛ change. Mi ti kä Pinyudo cu jäl ɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ i̱ ŋak thi̱n kä guiy jɛ wun nɛ duɔ̱ɔ̱p ci secure cua jäl. Only mi ca security ca provide government ti kɛ police ti nam kɛ nam kɛ thurbiɛli. Ran ci wan bi jal kɛ cuk. Guan jal thurbiɛl ti kuan nam federal government kiɛ state police in ca provide kɛ kui̱ ku bikɛ na naŋ kä bikɛ na luɔc jɔk. Cua jäl la wu bɛr ci kɛn Korean luɔc kɛ bim kɛn kɔn. Ni fan kɛ wäär kɛnɛ fan kɛ jɛ kɛn bɛ kä Makɔt. Alo bikɛ na ben bim. And then ci rum kɛ ŋuɛnni ko ci ŋuɛnni yɛ guic. Cakɛ jɛ bɔ. And then ci kɛn ɣɔn kɛ mɛn ɣɔn kɛnɛ. So guäth diaal ikɛ dal kɛ wun nɛ wɛy bi kɛn nɛ kɔn wu bikɛ na bim. Ko jɛn wɛy diɛn. Kɛ terrorist. So cua te dhɔŋ dhɔŋ. Cu te dhɔŋ dhɔŋ kɛ bar. Lɔcdiɛn thilɛ wun nɛ ji̱n mɛy diɛn. Thilɛ wun nɛ cia kuɛn kä kɛ. Thilɛ wun ji̱n gan nyal. Alo thilɛ kɛ forgiveness kɛ that kind of area. Kɛn nɛ la nak kɛ nhiam kɛn ŋäc kɛn ti lat kɛ ro̱diɛn. Kiɛ kɛn nɛ naŋ thuk kɛ ba ti ba information la nɛ ba kɛn naŋ bi kɛn nöŋ nuɔri. Kɛn nɛ la mal nak kɛn. Alright, dee gan nya, dee kɛ cɔ nya diɛn nak cɔ nya ti lɛ ca forgive. Dee gan nya diɛn dee kɛn nak. Maybe sometime dee kɛ päl ni nya diɛn. Alright, gan nya diɛn kɛn nɛ nuɔr. Alright. Ada la wu cɛ nya diɛn ca guic ni jɛ la wu guic ni jɛ nuɔr ɛn gua̱n tɛr. Kä cɛ nya diɛn kuɛn ɛ Church of God. So kɔn la banɛ na diɛn la lɛrɛ na cɛ jɛl. Nɛy tin kɛ terrorist. So mɛn di kɛn dɛl kɛ according to information ca jɛ kɛ Nas News Network. Kɛn bikɛ biɛm wa nuɔr bakɛ jɛ within a ruec kɛ riɛk kɛ riɛk. So bakɛ jɛ. Kä kɛn tu kɛn kɔn duɔ kɛn kɔn kan plan nuɔri a group of people kiɛ nɛ ŋuan kiɛ nɛ dhi ba ban nak ba. Thilɛ jɛ ci kɔn a cɛp. So kɔn a dha näk ku nɛ yieen kɔn kɛ naath ku tëëk mi ci kɔn ŋɔŋ. Kɛn nɛ kɛn ci na attack rɛw. Ci na attack number 2. Amɛn number 3. Okay. So wee in go̱o̱r kɛn nɛ puc kɛn kɔn ku nɛ bi kɔn rum kɛ banɛ yieth kɛ Mɛkɛl Kiɛɛr. Yɛn go̱o̱r kɛn. Mi ci kɔn cu gak kɛ Mɛkɛl Kiɛɛr, then dee kɛ bulin cu, dee kɛn cu nhɔk, dee kɛn kɔn cu luc. Go̱o̱r kɛn any way bikɛ lɛt bum ku nuɔri bikɛ yieth kɛ Mɛkɛl Kiɛɛr. A jɛn ɛ kul guic mi na mɛ nak kɔn kä ŋa̱t kä Yitɛŋ, kä nak kɔn kä Gambɛla, kä nak na piny, kä ŋa̱t kä Panyuak. Amɛni rɛy ga guaŋ guɔth mi. Ɛ wee ku nɛ wun nuɔri yɛ ŋa̱c anɛ ki kɔn yɛ kɛ nɛk bikɛ cu kɛ number mi di̱i̱t, and then guath bi Mɛkɛl Kiɛɛr cu yieth kɛ. Lɛt kɛn plan. Ku bi kɔn ɛn go̱r kɛn ɛn way mi dee nuɔri yieth kɛ federal government kä Ethiopia. So ba nuɔri cu guil anɛ di jɛ. Kɛn ɛ itini kɛ criminal. Plan kɛn diaal kɛ nyiŋ terrorist. So kɛn lät kɛn mi dee nuɔri näk all the time, all the time. Lät kɛn mi dee nuɔri näk. Yeah, lät kɛn mi dee nuɔri näk. So let me, ram a gɔaa guil a cim ci nan jiök ni yɔn näk. Let's see. Alarm. Okay. All right. Ala wä nɛy diaal bi a lät ɛn a ci jäl. So mɛn tekɛ Gambel kɛ kui̱ bär, ci something mi new, dara new kä ji̱, mi ji̱ ram mi jiɛn rɔɔdɛ. Ki ram mi dɔ̱ŋ ci kɛn mi cieŋ bär kui̱ ta̱a̱ bär, but mi cieŋ kɛ Culuk, ɛ jɛn ta̱a̱ bär. Kɛn the same people, one, jɛn the same, one tribe, dee kɛn rɔɔdiɛn kɛ riɛkdiɛn dee ji̱ kɛn la ni kɛ long time, last 400 years kɛ less. All right? Kɛn the same tribe. So, mi cɛ na jiök, cɛ na la duɔr media, yɛn gan Nuɛr, kɔn gan Nuɛr diaal, yɛn gan Nuɛr ti piny. Kä Ethiopia in particular, cuayɛ jäl ta̱yɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n. Particularly yɛn i̱ diaal tekɛ ŋa̱t tin tekɛ kɛmni, tin tekɛ kulni, cuayɛ jäl ba. Ku kɛn yɛn i̱ target tin ba mal näk a bär. Ci ba kɛɛr ni ti ni kɛ ji̱ South Sudan ti bek la refugee, ti kɛn a dir di mi ciet, wi̱c kɛn kɛ Nuɛri kɛ ji̱ tɛɛr. Mɛni citizen tin tekɛ Ethiopia. And then ŋi̱c kɔn refugee. How the refugee connect kɛ mi ci, kɛ nɛy ti kual nyuɔr kɛ ɛ kɛn. Piny dee dhɔr area bär. And then instead of they can protect ni refugee, and then bim kɛn refugee kɛ last 3, 4 days ago. And then cikɛ raan bok kɛ ba kɛ grenade. So ci kɛn ɛn dhɔl mɔ mi kulɛ tɛk, look like tɛk critical. I don't think cɛ mɛk, ki maybe cɛ mɛk, I can't really link. So ɛ jɛ ram ca naŋ duel wal, ca guic, ca thur, ca tɔc duel wal. Kä mi guic point mi ram de tɛk kä tɛk critical condition. Ca bok kɛ grenade. Ɛ kɛn bär. So nɛy di thil lɛ kɛ nɛ mɛ mi jiɛɛk, nɛ mɛ mi gɔaa. Kui̱ kɛn dääk mi jiɛɛk kɛnɛ mi gɔaa. Nɛy ti thil mɛc ti cieŋ ni nööŋ ɛ UN ku wecdɛn ti kɛ ko̱r. And then kä ca nööŋ area ti yɛn thi̱n area dun. Ala wi̱i̱ bi yɛn di yɛn kɛ protect. Instead of di yɛn kɛ näk, di yɛn kɛ protect. Ku nööŋ kɛ federal government, a contract between United Nations kɛnɛ federal government of Ethiopia. Anywhere federal government dee lar area mɛ ba na naŋ thi̱n ku yɛn tekɛ country. Anywhere ci mi la na ba naŋ rɛy area Nuɛri, ba naŋ area ko Oromoni. Pek de gua̱a̱th mi ca decide a federal government ko refugee ba station kɛ location mɛ. Ci mi ci Gambel kɛ rɔ tekɛ refugee bi ji̱ bi kɛ Somali kilil, bi wä kui̱c mɛ kä ŋa̱r kui̱c ca kui̱c mɛ. Anywhere kä Ethiopia wi̱i̱ kä Tigray bi jek tekɛ refugee. Kɛ kɛ ko̱r pay tuɔ. Any corner kä Ethiopia, major of the state ti na refugee ka thin cieŋ thin cieŋ Nuɛr kɛ rodiɛn. Kɛ ji̱ South Sudan kɛ rodiɛn. So ni tini bär cikɛ ni ti go kɛ ni ti jiɛk. So kɛn ka plan ko bi kɛn kɔn luc ko jɛn ko̱r kɛn a kɛn jɛn ko̱r yɛn bɛc mɛ bɛc. Cuan ɛ jäl yɛn cua jäl yɛn ɛ diaal ɛ tekɛ refugee camp an only mi ca rial kɛ federal government ko ba yɛ protect. So nɛy ti ca näk kä Pinyudo, nɛy ti ca näk kä Thok Kuarne, kɛ nɛy ti ca näk guäthni di diaal dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ni cia liŋ. So a lack of ni mi ca duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c ku ti na kɛ ko̱r cɛ go̱r bi na jäl kä bi na protect. So bia guic ŋu ci ben ŋa̱c ci ben kä area. Okay. Bä wä kä break mɛ bä wä luny jɔk. So ram go̱r ben yɔ bɛ join. Ɛn walɛ dɔ̱ŋ bɛ lel ni brief ku nɛ min din jɛn alɔŋ dam duŋ däman an ko̱r DJ wuni nɛ dee support kɛ medical min dɔŋ critical condition dee thin dee kɔn support kɔn idial te west. So bä wä kä break and then yɔ mi wee thok yɔ bä cu luny jɔk. Please share the show. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔ̱c cam. Lɔc ɛ mac ɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔl muɔl riɛk ɛ dök kä. Lɔc ɛ mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac dik ya kɛ kuɔny. Nɔm dɔɔr ya kuɔn yɛn mɛ dee thin ɛ ya dee wac ɛ dee kör kuay luaar. Ku bi luaar rɔɔdɛ riɛk thin ɛ nyaŋ buɔ̱r juɔc. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔ̱c cam. Lɔc ɛ mac ɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔl muɔl riɛk ɛ dök kä. Lɔc ɛ mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac dik ya kɛ kuɔny. Nɔm dɔɔr ya kuɔn yɛn mɛ dee thin ɛ ya dee wac ɛ dee kör kuay luaar. Ku bi luaar rɔɔdɛ riɛk thin ɛ nyaŋ buɔ̱r juɔc. kɔc ti cɛ dɔmɛ gɔny kɛ bil pam yɛ damɛ joc ni kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔm mac torɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔm mac torɔk. Dama nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na toc. Ci rom ni gɔaa iŋuɔl gɔny ta kir mi jiɛm ɛ diɛm. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Ŋäri wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kä bil pam yɛ damɛ joc ni kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ ji̱ kɛ na thok. Ci rom ni gɔaa iŋuɔl gɔny ta kir mi jiɛm ɛ diɛm. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Okay, ci kɔn luny jɔk, tëë ram ci thiec guɔth mɛ kɛ kui̱ dämandan ni, Kor DJ, cirkɛ John Gai kä UK. So, wee dɔŋ, ram la responsible person kan, ti na thin kä group in ti na thin mɛ ta group mɛ 24/7 gɔn a thin along. Mɛ ka ran ma thin which mean dɔŋ ca jɛ dɔŋ kanɛ, dɔŋ kɛ dɔŋ kanɛ cikɛ nɛy diaal bä kɛ nɛy däŋ ŋäc ro̱diɛn ci rɔ connect, ci rɔ connect. Ca account number, account information ca provide, but canɛ go̱r bä share guɔth mɛ kä public. Ko lɛl kɛ piny, ko a karan, and then, go̱r ba share and display kä public media. Mi wi̱i̱ kä group mɔ kɛ WhatsApp group dɔŋ ca create. A jɛn bi cu jek ko la ja share kä ca share every minute la ja share ko ne ba kul jek ne dial. So a jɛn wee ca provide ko ca account ca provide. Mi ti kɔn kä West, kɔn ne dial ti kä West bi cu wä kä agency Somali ni ki dum buini. Kɛ jɛn account mɔ bi cu la go̱o̱r yow te bɛ kɛ jak kɛ lath kä account mɛ. Cɛ thɔk ba yow la rɛy. Bi kɛn cu jek bi yuat bä ko cɛ yow ne jak. Ta wi̱c mɛ ba yow cu ba nyiŋ cu document ko ba cu gɔ̱a̱r piny ba cu ŋa̱c yow jak. So kuacɛ ram la responsible person kiɛ nɛy ti kula leader kan kɛ ni ŋa̱c. Ca guic ni mëë ca guic ki group ca ciötdɛ add thin, and then cua cu share in account information. So mi go̱o̱r jɛ yɔ bɛ jakä ji̱ kɛ private ko kan provide ko dɔŋ di jakä public. Bɛ a keep kɛ wee dɔŋ ca keep jɛ. So ɛ jɛn ɔ, luɔ̱cnɛ kä insecurity kä Gambela mɛn South Sudan. Cɛ ruac ni ciaŋ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ bär kɛnɛ Culuk tin dɔ̱ŋ ci ri jek kɛ mat kɛ rɔ kɛ ja̱ luɔk kiɛ kɛ luɔk ci rɔ mat kɛ bikɛ yiëth kɛ Nuääri. Ruac kä social media kuth kɛ na mɛn ti thil puc ku kueth am kɛl dɔ̱ŋ cɛ dak dɔ̱ŋ di lɛ kuɛn bä Nuäär bä kiɛ dɔ̱ŋ dee nyaat kuɛn, without kui̱c wut nɛ kui̱c run kueth kɛ pa jɛn culture yɛn. Even you see mi kueth Bar, mi kueth Culuk, and the same people thil mi la new. Di guini kɛn nɛ guini dee ruac mi gua mi thil mi go̱o̱r thin ŋun naŋ thin ka ruac kɛ jɛn kiɛn culture yɛn. So ciɛ go̱o̱r bi kɔn time spend kɛ wut ni ca na kueth. Thil mi la new, bi new ŋi̱i̱c kɔn Culuk, ŋi̱i̱c kɔn Anyuak, mi ci Anyuak gaak ji̱ la kuth ni Nuääri diaal, mi ci Anyuak, ti ni, mi ci ciek duec, mi ciek nyɛ Anyuak, mi ci kuɛn, ci bi lok, ci bi kuɛn ji̱, bi kuɛn ji̱ wä kun diaal, wi̱c mɔ, kɛ ciek ŋak diaal, wi̱c Nuääri kɛ liw. Sometimes bä dak la tok kɛ dɔl ni ji̱ ko, sometimes bä la turn la comedy. Ko where in the world, mi dua ji̱ cɔw, bi kuɛn ni Nuääri diaal, mɛn ni ɣɔw kiɛn, mɛn ni bɛl kiɛn, mɛn ni mun diɛn, mɛn ni dit kiɛn. So that's sometimes a comedy. So thim la new kä Anyuak kɛnɛ Culuk yɛn ta̱a̱ diɛn kɛl same culture. So mi guic kɛ mi ci rɔ pal piny ku guic kɛ mɛn kuth kɔn yɛ. Kuth kɛ ci dhol Culuk ku lɛ guic ku ni dial loc. Di mi guic jɛ. Ɛ wee ku ni nɛ ba kɛ bikɛ tekɛ connection kɛ diɛn kan ni kiɛ Salva Kiir ku ba ku lɛ support. Ku ba Nuäär ku lɛ guic la ni di jiɛk. And then ba lät kɛn wä Nuɛri kɛn jiäk South Sudan, ji̱ South Sudan diaal tian mat Nuɛri jiäk. Well, yɛn mat rɔ kɛ bär, yɛn Culuk kɛ Diɛŋka ni yɛn nɛy mac. Mat rɔ dun kɛɛl. Ŋuɔr bia go̱r Uganda. Mi lat kɛ thuɔk. Talking, talking, kun, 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 thɛm bɛ luɔk, thɛm bɛ luɔk lät kä yɛ. Ku ci Nuɔr ci duɔr ci ran tuk duɔr. Nɛ a lɛ yɛ. Kɔn kɛ kɔn direct community. Ci nɛ wä kɛ dik dɛ kɛ piny kɛ gek kɛ cam kɛ jak jak kɛ rɛy muɔth nɛ wä cäŋ dɛ. Ba ji̱ inform ku bi rial kɛ ku bi rial kɛ mec ku kɛ nɛ kun bi kɛ kolɛk bi kɛ thol bi Nuɔr a ben kɛ kor. Kɔn kɛ kɔn thuɔk a jɛn cɔl ni nɛy ti naath ci nɛy naath näk luc. Ci nɛy kueth ba Nuɔr mi ku ci ran kueth ba nyieny kɛ ran right now. Ci ti kɛ nɛy diaal tekɛ kɛr go̱r ni mɔ la tekɛ nɛy ti than Nuɔr kɛ social media kueth kɛ ci ni kɛ Culuk kɛ bär. Kɛ ɣöö thilɛ community 100%, thilɛ community la perfect, 100% perfect. La tiek nɛy te wä kɛ cam all the time. But yɛn Culuk kɛ bär. Kɛ ɣöö kueth yɛn kä social media, kueth yɛn Nuɔri, tämɛ cɛ rɔ connect kä tek ni bia mat kɛ government South Sudan Nuɔri kɛ la riɛk tɔni cɛ wä yɛn campaign kɛ Equatoria ni Nuɔri jiɛk kɛ the worst. Ci wä ni nɛ terrorist mi kuɛ ruac, mi kuɛ ruac. Ruac terrorist kɛ gua̱n dui̱r kɛ kuɛl wël i̱ duerɛ mɛn cɛ lat i̱ kuɛl wä köl nɛy ti innocent. Victim community ni Nuɛr community ni kual näk Culuk kɛnɛ Anyuak. Kui̱ lo̱k nɛy lɛ blame kɛ your own create problem. Di ŋa liŋ ni am te breng South Sudan ŋa liŋ. Ŋa bi liŋ, ŋa bi liŋ. Ŋu la dhɛl kɛ bia lar nɛ mɛ duerɛ kɛ nɛy. Community mi ci tek ni yin a näk community. Ci rut in riali kä go̱o̱r nakä Nuɛri. Yɛn kɛ yɛn human being kɛn bɛɛr kun ŋu cia yio̱k yɛn duer. Bia cu mɛk ku nɛ mɛ duer kä kɔn. Community mi ci guɛl ku lat kɛ mi jiɛɛk bia raan luek. But bia thɔ puɔn ni jɛ ku gui yɛn ɛ mi gɔaa kɛ mi jiɛɛk. Community mɔ cɛ fit to lead the country. Ci Culuk kɛ Murle kɛ Anyuak cia fit to lead the country. Mɛn di plus diɛn kani cia fit to lead the country. So di yɛn Nuɛr ku kueth kɛ mi lɛ di yɛn nak na Culuk de kɛn ɛ bɛ ci kɛ na nak kɛ Pangak. Ben ni kɛn kɛ di ni kɛn kɛ ca kɛ Johnson Olony. Cua ci kɛn tec bin waŋ ci kɛ dhɔl bɛ näk jek yiër kɛn kɛ näk. And then do you think ci Nuɛr dee respond? In näk yɛn in nɛy bi nɛy biɛt. Kä ben yɛn bia na bɛ attack. So don't you think twice? Ɛn ɣöö bia Nuɛr attack. Kui̱ mɛn bi tuɔɔk after cia Nuɛr attack. Kui̱ yɛ bi Nuɛr respond. That's why mi ci nɛy respond. La bɛ jɛ loŋ. A jɛn kui̱ la wiek a jɛn kui̱ a ni ŋuan ja näk a yɛ. Kä ca dhɔrun ja waŋ. A jɛn wee lɛ ni a tɛr kor mi yieth ni kɛ terrorist community. Terrorist ca päl, ca ti jɛn päl, ram pal kɛ, only ram ci rɔ leny. Ko jɛn wee la ka, jɛn the treatment of terrorists. Terrorist community, kiɛ terrorist group, mi ci na bɛ attack, mi ca kɛ jek ba kɛ dhiɛl näk. Cak bä päl, thil ram yɛn kɛ terrorist ca dee wä yɛn. Thil jiɛl wee thin nak ni kɛ ku kɛ terrorist. Kum wi̱i̱ kɛ päl run bi kɛn nyɔk näk, guan wä mi ci kɛ jek, ci kɛ jek, ci kɛ jek. Näk kɛ. Area cieŋ thin ba waŋ, a bo näk ba ŋɛth. A jɛn the only treatment ɛn la, mɛ la treat kɛ terrorist. So yɛn Anyuak, yɛn Culuk, n kueth yɛn nɔy. Bu ben yɛn kä yɛn kuɛ dɔ, bia ben kä yɛn yɛn ŋɛw ja bany piny. Ko guɛy, ko guɛy dee ciɛ liak, gɔw ni nɛy. Kä nɛ, kä diɛn kan ca wä thin. Gɔw ni nɛy. Ɛ yith ko dee bar leadership dee jɛ to be president of South Sudan. Ɛ yith ko Culuk ko dee kuɛr dee jɛ kä South Sudan. Mi tëë kɛ support kä Nuɛr. Kɛ guic nɛ diaal equal, kɛ nɛ diaal fair. Ɛn do̱r mi di̱i̱t kɛn do̱r mi tɔt fair kɛ, ca wec rial kɛ la wec nɛn diaal. So, politician ni kun diaal kɔk a yio̱w Johnson Olony. Cɛ yɛ moc kɛ riɛk yɛn Culuk. Ɛ mi kɛ yɛn ɛ tekɛ brain. Ci yɛn dee yieth kɛ Nuɛr, dee yɛn guac kɛ rɔɔdun, o yɛn ɛ dee gak kɛ Nuɛr, Nuɛr kɛnɛ ku kɛn, ci kɛn kɔn rescue, ca kɔn support, yɛn Johnson Olony Nuɛr, duŋ ci kɛ Nuɛr ci liw yɛ yɛn näk diɛn kɛn. Wi̱i̱dun ci ruëc. Wi̱i̱dun ci ruëc. So ku yɛn kueth ku yɛn Nuɛri tëkɛ nɛ thil ram bi ben mi bi yɛ mat mi bi mat yɛ bi bɛ ko̱r kap kä Nuɛri thil ram. Ram mi diɛn kan ku yɛn ŋɛth yɛ bi ben. Ŋäc kɛn min la lat kɛ Nuɛri. They will never come. They will talk like you. Think about Uganda mi wa nööŋ kä kɛn ŋuan ni kɛn South Sudan. How the majority te ni kɛn kɛ public fund kɛn dial te kɛ government kɛ lu te kɛ ki system country ka yet wä gor ni system kä Uganda. Mɛn dam 3 dak Sudan kɛn ca mi ti yio̱w te na kɛn a kɛ Bentiu. Kä ja jak ni rɛy lɔk mɛ rɛy jɛ kɛn kɛn yieth na kɛ Eastern Nuer. Ni yet Nuɛri kɛn kɛ jiɛn kä lan. So ɛn thok duël mi lar ɛn Nuɛri jiɛk. Either maybe ci guic kui̱ mi lat di. South Sudan mɛ gɔw nɛ ɛlɔŋ ci nɛ jiɛk ci nɛ liɛŋ ni rɔ ci liɛŋ ni community. Gɔw nɛ ci nɛ lɔc mi gɔaa. Lat ram mi ci nɛ lat kä mi jiɛk mi jɛ wä ben kɛ riɛk de ci nɛ riɛk mat jiɛ riɛk kä. Nɛ ya go̱o̱r bi riɛk di kɔn thuɔk. Bi nɛ ilɛ diɛl kɛ ji̱ imɔl kä. Ɛn tämɛ cia nɛ push from that area ku bak action kɛ yɛ. Ku ɛn gɔɔydɛ ca loc nyuan. Kiɛ ca loc dɔɔr a yɛn ni dɔ̱ŋ ku ni la kuɔth Nuɛri tëë ni Nuɛri dɔɔr ku ba la Nuɛri bol. La how de ni dɔɔr te dɔɔr la na mac. Te dɔɔr la na fɛy kɛ ciaŋ gɔy. Ɛn ram lar ɛn Nuɛri kui̱ ŋuak a jɛ ram kui̱ ni ŋuak. Nuɛri ci ŋuak kui̱ kɔn ci ni ŋuak kui̱ kɔn ti ni kɛ pɛl thiɛk kɛ nɛr a pɛl piny. Cɛ ŋi ni näk bi ni biɛt ba lot kɔn ŋa̱c ŋu näk a naak. Ŋu bɛ kɛ bɛr ca naak bi näk. Ca ko̱r ca yuɔth kɛ la kɔn make sure ca understand. Kä ba thiec kɛ yɛn ca ni näk. Bia cu mal jay ko yɛn jay ni yɛn a lar yiëë ci ni nan näk ci ni Nuɛri näk. Kɔn ti ni kɛ pɛl thiɛk. An lar Nuɛri kui̱ ŋuak Nuɛri dɔr ila luny gua̱c ca näk thin. Ti nɛ kɛ pɛl thiɛk mi tham pɛn ɛ la nɛ rɔ pɛl piny. Ci nɛ rɔ ci nɛ rɔ rup ba lɛ la mɛth ba kɔn make sure ca identify the nature of the problem. Gua tuɔk thin kä wee ni wee guuri kä lɛ daŋa ba jɛn wee nɛ bet kɛ jɛ ba kɔn ŋa̱c. Ca ko̱r ca tuɔk kɛ tuk de kä ya na nɛ kɛ bia yo rup no. A nɛ na the thiec yɛn kɛ yɛn nɛk nɛ ran nɛk yɛn. A jɛn kur guic mi kam nɛ ko̱r ci nɛ mɛn nɛ kɛ nɛ gaar. Ɛ mi ci na yiith mi ci nɛ mi Nuɛri yiith kɛ bɛr ci bɛr ben. Ti nɛ kɛ bɛr ti ŋuan ti rɛy Nuɛri right now gaŋ nɛ kɛ ya dɛn nɛ kɛ raan. Ɛmɛ nɛ ya nɛ kɛ nɛ kɛ bɛr bɛr ti rɛy Nuɛri right now ca kɛ dee mɛ nɛk. That is the Nuer law. Ti wee mi dee näk kɛ kä mi kɛ kɛn Nuɛri te rɛy bɛr tɔn yieth na kɛ bɛr. Ci yieth na kɛ bɛr dee kɛ survive kɛ Nuɛri te rɛy bɛr. Ci dee kɔn näk ni kɛ nhiam. Ku ba la näk ni mɛy dee mɛn tekɛ kɛɛl. Bɛ jiɛɛn bɛ ba̱ny piny bɛ wä gekä. Na raar kiɛ ka rɛy ruɔɔp ku ne banɛ kɛ näk yɛ wä kɛny raar. Ji̱ ram ti na nyuɔr wi̱i̱ na jiök wi̱i̱ plan lat kɛ wi̱i̱ bia na bɛ näk. Kä kɛ ja̱a̱l ku kɛ mäthni ku wi̱i̱ lat ni plan kɛ wi̱i̱ bi kɛ näk. Ro̱o̱l Nuɛri a lat kɛ. Ciɛ dee mɛ cak tuɔk ku ni mɛ bɛ ji̱ näk. Ni ti mi̱th yɛn kɛɛl power in ji̱n yi la security diɛn bi lɛ jiɛn kɛ piny wi̱i̱ ruac kɛ kiɛn guuri banɛ kɛ näk kɛn bɛr tini. Ca lat kɛ ro̱o̱l Nuɛri. Raan la ja gaŋ bɛ wä dhɔriɛn. And then bɛ lɛ wä luny ko̱r la jɛn. Yom ci ku ben ko̱r kɛ wi̱i̱ kɛ Nuɛri tëë ci rɔm and then ci loc jɔk ba ji̱ dhil näk. Kɔn ci Nuɛr ciɛ dɔ̱a̱r. Nuɛr cɛ ŋɔak kui̱c kɔn ŋäcnɛ ŋɔak. Ŋäcdɛ kɛ ŋɔak kä jɛn kul guic ɔ. Ci nɛ bɛr lɛ la Nuɛri. Kä jɛn kul guic ɔ ci nɛ lɛn bɛr nɛ lɛ la Nuɛri. Kɛ ŋäcdɛ kɛ ŋɔakni. Ram kui̱c ŋɔak kɛ bar kɛnɛ Culuk. Tin ci Nuɛr dee jek ci wuth rol Culuk. Ci Nuɛr dee jek rol ci wuth rol bar ci dee thilɛ jɛ. Cɛ Nuɛr kɛl ci dee mɛn jek mi ci wuth rol bar thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ dhiro. And then kä yɛn thok duël kɛl mi thil thok duël ci wuth rol lun. A bia lar nɛ dee kuɛ Nuɛri nɛ dee kuɛ Diɛŋ kanɛ nɛ kuɛ Culuk. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. So mi ciɛr jek lɔ bi yɛn näk ni Nuɛri jɛ the only way. Cɛ lat jɛ kä ti ŋuan. Ram näk Nuɛr. Gua̱a̱ ca Nuɛr näk thi̱n, run ba cieŋ Nuɛr. A lat yɛn ɛmɛ. Yɛn ɛ diaal näk Nuɛri, including regime te kä Juba. Nuer genocide. Gua̱a̱c a Nuer näk thi̱n kiɛ ram ci Nuer näk. Cɛ thuk. Bia la ji̱th dun. A wä lo̱cnikun. Nɛy diaal nak Nuääri guic nɛy yɛ. Tin pɛc kɛ tëëk ka Nuääri pɛc kɛ Murle tin ca moc kɛ buɔ̱m regime ti kä Juba. Bi kɛn ɛ thony run, bi kɛn ɛ thony kɛ wäŋkiɛn. Ci kɛn ɛ thony kɛ wumkiɛn, bi kɛn ɛ thony kɛ wäŋkiɛn. Gua̱a̱c ca am näk Nuäär moc rɔɔd kɛ riɛk. So nɛ mɛ jɛn kul guic ci thuk ku mɛ näk nɛy kɛ 2013. Bakɛ jɛ thiec kä nɛy dee näk nɛy ŋäc nɛy. Ci nɛy kɛɛr kɛ Nuäär politician ci wä Juba. Ku ti min wä kä Juba kɛ part of system. The Nuer community tëëkɛ right to question nɛy dee näk Nuääri. Gua̱th ben. Cu yɛn ɛ diaal tini Nuääri jiäk kɛ wiaa bia mat kɛ diaal kan wiaa bia ben kɛɛl mi bɛ rɔ lot. I don't, ba yɛ wä luäk inɔ yɛn ɛ kɔn Nuääri ɛ kɛn. Ɛn luɔk kɛn cu luɔk diaal ja̱a̱l luɔk mat kɛ rɔɔdiɛn ni against the Nuäär ci kɛ Murle, I mean, ci kɛ Anyuak kɛ Culuk. I̱ mat kɛ rɔɔdiɛn kɛ tiɛm lät kɛn ɛ banɛ Nuääri kɛn lɛ rɔn mac banɛ rɔn unite ba kɔn support Salva Kiir banɛ kɛ joc kɛ banɛ lɛni kɛn lɛni lanɛn banɛ nyɔk kɔl bɛ. Really, that's the pipe dream cɛ ba happen. Bia luek rɔ run kɔ jɛr bi luɔk tëë nɛy ti ŋäc tëë la tëë nɛy tɔt ti ŋäc kɛ ŋɔak. Kä kɔn wet ko̱r loc kɔn ban lɛn kɔn diɛl kan mɛn na thɛrɛ mɛn ni a ko̱r. Tiɛɛr go̱o̱li. Bɛ lɔ dämɛ, that's the pipe dream cɛ ba happen. Mi jɛn ti lɔc dun kɔn näk yɛn Nuääri. Guäth diaal cia Nuääri näk thi̱n diaal run ba dɛr Nuääri ba cieŋ Nuääri lɛw ni mɔ kɛ ciaŋ gɔy kɛ buɔ̱m. Bia cia bi luɔ̱ŋ. Ku yɛn min bi tuɔɔk kä Bär kɛnɛ Culuk kɛ next 30 years kiɛ less. Bɛ thit mi cɔl Culuk, bɛ thit mi cɔl Bär. Bi rut rut Nuääri. Nhɔk yɛn kä lo̱k yɛn ba happen. Wiaa kä Juba bia mat kɛ regime Nuääri jiɛk bia wä ruacɛ kä media mat ɛ cuk kɛ diɛn kɛ ni Nuääri kɛ ni kɛ däk South Sudan wiaa mat ɛ bia bi nɛ yɛ lip. Wiaa bia ruac kä social media kuth na dhɔŋ cia moc kɛ mec bia lɔcdu mɛ kɛn raak kuth Nuääri kä thil mi nɛ jɛ kɛ bɛc thil piɛɛr tham bi liw kɛ ca kuɛth. Kɛ mi Nuääri tham bi liw. Why ŋu cia rɔ unite bia ben kɛ mec kun bia ko̱r kap kɔ. Very simple. Luak ni yɛ ko jɛ lɔcdu yu thuɔk. Ko mi wiee ni cieŋ ni Nuääri jiɛk Nuääri jɛ kɛlɛ. Thil bi yɛ luak. Ŋu cia rɔ unite. Bɛr kɛn Culuk bia rɔ mat yɛn diɛn kɛn bia ben kɛ ko̱r bia Nuääri kap ko̱r. Mi bɛ gɔaa. I think bia rɔ luäk rɔdun. Thil ni intention ku ba yɛn ni tɔt. Thil ni a plan ku ba ni tɔt ba attack. No. Thil jɛ kɛ kɔ. But the reason ni a näk Bär kɛnɛ Culuk ku kɛ terrorist. Lo̱k ni luc lo̱k mi jiɛ. Ni ɔ dial ya luc kɛ last year kɛ last month, walɛ mɛn run. Cɛ thuk. Something la dee ji̱ dun. Guac a Nuäär näk thi̱n. Irun ba cieŋ Nuäär. Tiɛɛr nam kɛ tiɛɛr nam ɛmɔ dee nɛ cop dee yɛn jiɛn kä Openɔ. Dee yɛn jiɛn kä Lul. Mɛn zero dee yɛn wä kä tiɛɛr nam kä dee nɛ wä tiɛɛr nam. Wayɛ kui̱diɛn bär. A yɛn lan mi ci rɔ dee lot yɛn kɛ number run kɛ Nuääri mɛn yɛ thɛm. Kula ji̱ keny bi yieth yɛ. Kiɛ lɔ bi yieth yɛ. Kiɛ ji̱ pan ka thuk duel diaal juɔc kɛn bär diaal. Ji̱ keny mi ci rɔ mat ti rɔ yieth bär. Lɔ Nuäär ku ŋuan liŋ ɛn ji̱ keny ŋuan dee yieth yɛ. Ji̱ pan gak dee yieth yɛ nan yɛn bä ca thiek. Cɛn dee Western Nuäär gua̱a̱k kun al ŋuan thin te duel bärɔw. Lam ran la ko̱r rial lɛ kɛ before bi ko̱r rial lɛ kɛ bi kɔn number Nuäär bi ŋa̱c. Kɛ number run before bi ko̱r kɔn declare kä Nuäär. Before bi Nuäär kɔn nɛk ŋäcni jɛ wun nɛ kä Nuäär mi kuak nɛk bɛ kul guur di kä cɛ kɛ nɛk kɛ run di. Ku cia na cia nɛ kɛ thuk kɛ run di nyɛ ŋuan. During Mengistu nɛk yɛ Nuääri. During Meles nɛk yɛ Nuääri. Cia Nuääri ku thuk loŋ duɛ cia nɛ ku thuk loŋ during Meles Zenawi run di 21 years. Tin yɛn wi̱i̱ kɔa. Kä nɛk yɛn na kä tin yɛn kɛ leadership. Lɛk yɛn rɔ dun ku ba la ra lɛk mi yɛ dee kɛ power. Yɛn a jɛ bi jiɛn. Cia fit to lead thilɛ leadership mi ti puɔ̱nydun kɛ yɛn terrorist criminal. Ti go̱o̱r dee la riwdun dee la kä jiɛl. Di tha̱a̱ŋ wun dee kɛ näk, dee yɛ displace, dee yɛ la̱th kam ni nath, ca dee tekɛ area kɛl mi cieŋ yɛ thi̱n kɛ rukuk, bi yɛ rɔ̱dun dol la terrorist, bɛ na näk rukuk. That's why Gambela te insecure because of you. Leadership ja kam i̱. Ɛŋu la leadership jiɛn kä Nuɛr bä bar yɛ, bä bar jiɛn ciaŋ ba tɔŋ ni ko̱r. Police ni kun cikɛ jiɛn. Liyu ni kun lo̱k kɛn bi mac thop. Cia jiɛn kɛ mec ja go̱r federal government cia rɔ bar kɛ mec cia wä jiɛ ruɔɔk kɛn mec biam nɛk Nuɛri. Mi ci bar, mi ci leadership ben kä bär, ci insecurity tuɔɔk Gambela. Mi thil leadership kä bär, ŋot ɛ Gambela te insecure. Go̱o̱r yɛn ni ŋu? Go̱o̱r yɛn ni lɛndun kä ro̱o̱dun mi ci thana diɛn go̱o̱r yɛn a ci yɛn island rɛ go̱o̱r yɛn Nuɛr go̱o̱r. Yɛn lɛn go̱o̱r yɛn kä bia jek ni. Gambela ɛ lɛn India. Ɛ lɛn Highlander, ɛ duŋ Nuɛri, ɛ duŋdun, ɛ duŋ rawa mɛ bɛ wi̱cdɛ diɛn mɛ go̱o̱r bɛ cieŋ Gambela bɛ cieŋ thi̱n ku bɛ jal yio̱o̱k kɛ kiɛ bɛ lat bɛ go̱o̱r bɛ kɔk kɛ duel kɛ lɛn mɔ. So tëëk mi bi rɔɔdɛ cieŋ kä Gambela kä Ethiopia kɛ lo̱w. Thilɛ ca thil dee mi yiɛn ki state den mɛ in mɛ kui̱ bär ni mɛ kui̱ Nuɛri. Ni mɛ ba puɔ̱ny ba erase ni jɛ. Ram luɔ̱ŋ lat bɛ lɛn bɛ kɔk bɛ lɛt mi gual go̱o̱r. Yɛn ku thil yɛ, thil yɛ jakä kɛk thil yɛ. Ku ca dee mɛ ŋuan tiɛɛl kɛ ciaŋ jiäk. Ca dee ŋuan. So Gambela cɛ bɛ tek kui̱ bɛrɛ kui̱ Nuɛri. No, Gambela ɛ duŋ nɛɛni car duŋ bɛrɛ kɛ Nuɛri pir guac wi̱c cieŋ thin bu gɔr bu wi̱c cieŋ a bol bu lät kɛ area kui̱ bɛr kui̱ Nuɛri jɛn lɛn kɛ la wi̱c nɛɛni dia pir guac lät thin ti kɛ yio̱w ya bi lɛn bi kɔk bi lät. Gambela puɔ̱ny ca moc kɛ boundary ti kui̱ bɛrɛ kui̱ Nuɛri. No. Bi nɛy diaal lät kɛɛl. Raan rin guɛl. That's why bi terrorist bɛ already stop. Ko cin bi bɛ already kui̱ kɛɛl ko yɛn nyuur gua̱a̱dun ko dun jala ni plan ko nɛ yɛn Nuɛri. Ko jakä bi lɛ dun. Mɛ mix kɛ nɛy ko kiɛn. Bia ti kam ni na. Thil plan bia lat ko bia na näk. Cäŋ ram kɛl kä thok duël kɛl gar kɛ run diaal a. Cäŋ ram kɛl mi dee guɛl kɛ ciɛ mani ni kä mi lät kɔn mɛ bɛ kɔn thok. Nɛ mɛ cɛ gɔaa ko ba ni Nuɛri näk. Nuɛri ci kɛn nyiɛ kɔn kuɛn. Ti ti kɛ gan nyiɛ kɔn. Thil ram kɛl mi lar kä bɛr. Cäŋ ram kɛl. Guɔ ca nyiɛkun kuɛn thin ti tɔk gan nyiɛkun kɛ na bɛ lɛɛt. There is no way mi dee na näk rɔ̱diɛn. Nɛy näk ni gan nyiɛkiɛn. Bi nyadun kul wiɛ cia gaat kɛ näk wuri ti gan Nuɛri. Cikɛ daap Nuɛri kɔrɔ. Mandiɛn na bar. Gua̱ndiɛn na Nuɛr. 50-50. Ni wee cia kɛ näk. Ŋu la different ko cia nyadun cia näk. Lɔc terrorist mɔ bay mɛn bi luɔ̱ŋ ni puɔ̱ny kuur ko terrorist. Community terrorist. Ram mi terrorist mi la ja luɔ̱ŋ ko̱r ba kap ko̱r ba displace. Ɛ jɛn the only way. Ca Gambela dee a wec mi cɛ cieŋ na insecurity bɛ na näk, ci bɛ na näk. Ci na puak yiër, ca mun la yiër kɛnɛ biɛth. Yini ka yiër bu pɛn, bu pɛn bi lɔc, bu pɛn kɛ ji̱, bu pɛn kɛ mu liw. Te tɔ̱ la cɛp terrorist. Nɛ mɛ ca bi luɔ̱ŋ kɛ ruac. Go̱o̱r ni puɔ̱ny kuur a duŋ nhɔk federal government ni de Nuɛri kɛn kä Ethiopia kɛn bɛr Ethiopia de kɛ gui̱ny kɛ ko̱r kɛ 1 week. A jɛn petition ni de joint petition mi de go̱o̱r bɛr kɛn Nuɛri diaal tin go̱o̱r kɛ ko̱r. Jiök kɛ federal government ni kɛm rɔ cuɔ̱ŋ kɛ 1 week kɛ walɛ 1 week kɛ de 1 month ko jɛ de gɔɔy. Go̱o̱r yɛn ni petition di yɛn a go̱o̱r ko there is no way mi Gambela bɛ dhil tekɛ security. Insecurity Gambela ca mi improve kɛ ta̱a̱ dun mɛ. The only way ko ŋäc kɔn peace come after war. Ni yɛn dhil Nuɛri tin tekɛ Gambela kɛn Gambela tekɛ Gambela dee kɛ dhil yiëë thim cɔl Makal Kiir. So kum ji̱ ko̱r ku yiëë ɛlɔ̱ŋ yɛn a rɔ kun näk ni ya joc tɔni then cikɛ dee loc ku nɛ mi jiɛk ni bä Nuɛri näk kiɛ bä näk. Either ca joc ni Nuɛri kiɛ joc ni bä di cu dual ku ya ji̱ joc. Ci mi jiɛk dee lɛ nyɔk a car di car mi gɔaa ku ŋi̱i̱c jɛ thil i̱ power. Raan mi puɔ̱t yɛn i̱ ciaŋ ciɛ go̱r bi nyuɔ̱th ni ko̱r bi go̱r ko̱r bi naan näk. Kä thol puɔ̱ny kuur mi ca wen ni la tëëk tam ku bi na nyieny. Ɛ bi ruac bɛ thuɔk bi na nyieny. And then ba ji̱ dhil juɔc kɛ lɛn kä ba mac mi ca ji̱ vote. Te tɔk dial lam ka ŋi̱ci ba lam ka ŋi̱ci. So Gambela a wec Nuäri thil gua̱w Nuäri thin. Nuäri dun move forward. Maybe next month, maybe next year. Bi kɛn kuth kä jɔr kɛn a gɔk. A year and a half or two tiɛ nam puɔ̱ny bi nɛ wuthin ɣɔk bi wä ti lɛn bi gɔak na ɣɔk na cieŋ thin. Ci wuthin cieŋ nɔ ku tiɛ nam jɛn puɔ̱cala. So ɛ South Sudan bi Nuäri ti kä South Sudan bi wä kui̱ mi bi kɛn wä thin ku thi̱i̱t kä South Sudan. Ka guiy jɛ bi cieŋ bɛ thin rɔdun bia cieŋ kä rɔdun cia Nuäri go̱thin. Yɛn nɛy teni. Thil dɔ̱diɛn mi go̱o̱rkɛ kɛ puɔ̱ny ko̱o̱r jɛn the only way bi yɛn liŋ kɛ cia ruac ruacdun ruac kɛ ruac ba duɔk ku lat bi naar ku kak bi naar ku tak nɛn ruac naar. Mi lat yɛn kɛ liw mi la duŋ ko̱o̱r ku bi na näk. Thil mi cia ra puɔl kɛ piny bia ku lat wun mɛ ti kɔn kɛ duer gaar. Kɔn wer ruac nɛ kɛ na nɛ duer a nɛ duer a mit. Ka ba lar ni mɛ duer a ram ja kam ruac. Ruac bɛ kuɛn bɛ wen ni mɛ duer a bi na biɛn. Ba duer accept ku ca lar. Reason ba ca lar jin ni mɛ duer a ba explain the why ɛ duer a ba explain reason ba given ni mɛ kuɛn kuɛn. Lɔcdun waŋ leth jɛn kɛ Nuääri, leth jɛn kɛ Nuääri, ci Nuääri jɛn ɛ joc kɛn. Yes, ni ya joc ku lɛ jɛn ɛ bɛny lɛ mi ci nɛ ɣön kudu. Den ɛ bany piny ku ni lim ni yɛ bia luny jɔk ni. How long bia luny jɔk? We don't know. Yes, ni ɛ deny. Na thɛrɛ dhɔrun, a koba dhɔrun. Tiɛr guɔl dhɔrun wi̱i̱ diaal kɛ dhɔrkun ŋäcnɛ ca ti Nuäär duɔ̱ɔ̱r deny. And then generation ni bikɛ nhiam cɛ li̱w. Kɛ kɔn gat gankiɛn. Do you think dini pal jɛ ba lo̱c ni kɛ Bentiu? Pipe dream cɛ ba pɛn. Puɔc wi̱i̱dun mi jɛn lɛ yɛn ala ni ciaŋ kä coni kun gɔn gal liŋ. Refugee ci piny yar bi ci nɛ kɛ go̱o̱r refugee bi kɛ jiɛɛn. Nuäär Anyuak community kä Ethiopia thilɛ authority to remove refugee ti ca authorize federal government kɛnɛ United Nations. Thilɛ yɛ authority. Kiɛ the combination of Nuer and Anyuak kä Ethiopia kä Gambela lar kɛnɛ ci nɛ refugee go̱o̱r. Thilɛ kɛ power. Cɛn ci rɔ unite. That is the power mɛ a federal government kɛnɛ United Nations a contract. Thilɛ ji̱ Gambela state kɛ liw both Nuer kɛnɛ Anyuak ca rɔ unite ci nɛ refugee go̱o̱r. Thilɛ yɛ power. Only federal government mi ci lar yes. Bakɛ relocate guardian. Keep that in mind. La ba car like a human to take a brain. Mi lo̱k yɛn nɛy kɔ̱kiɛn kɛ bi yɛn cieŋ gua̱a̱dun kɛ ro̱o̱dun ɛŋu lɛ ɛŋu bi yɛn kɛ wɛth jɛ? Yɛn bɛ diaal ti kɛ wɛth. Ɛŋu bi yɛn kɛ wɛth kɛ jɛ mɔ? Why ɛŋu bi yɛn bi go̱r kɛ wɛth? Dee yɛn ti cieŋ kɛn ŋa̱t ka Anyuak lɛ. Ɛŋu bi yɛ bi go̱r kɛ wɛth? Cɔl yɛn nɛ Nuääri kɛ refugee, kɛ refugee mɛ nɛn thieth dɛn Ethiopia. Mɛ jiɛk kɛ refugee. Bɛ diaal ɛn tekɛ United States kɛ Canada kɛ Australia. Bɛ kɛ ciöt South Sudan cikɛ bɛ kɛ ciöt Ethiopia. Ɛŋu bi yɛn kɛ ciöt refugee mi lo̱k yɛn refugee? Mi jiɛk refugee, why bia ben kɛ ni mɛ refugee? Ɛ cäŋ nyuuth passport du. Passport ca dem ci ca kan gɔr Ethiopia, South Sudan kiɛ Sudan. Mi jiɛk refugee ɛŋu bi yɛn kɛ ciöt refugee kɛ West? Bɛ diaal ti na bɛ kɛ ifo. Bɛ kɛ bɛ diaal bɛ kɛ ifo kɛ ciöt South Sudan. Mi jiɛk refugee. Now ti kɛ West guɔth mɛ ti kɛ West United States kɛ Canada kɛ name of refugee. So la diɛn mi cia dem luɔ̱ŋ bɛ kɛn wi̱dun baaŋ Nuääri, Nuääri ci Nuääri na näk kä näk yɛn na Nuäär cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ nhiam. La ben ni yɛn bia na luc. A yɛn nɔ ci nɛ guic nɛ kɔn ti nɛ kɛ dhiel cɛ la nɔ da. Ci nɛ ra yor kä duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ identify, duɔ̱ɔ̱r ba kɔn verify, thok lät ɛ kɛn kiɛ jɛ lät kɛn. The same thing your cousin ni Shuluk ruac kɛ ŋu, ŋu, ŋu. Again, the same character, jɛ ta̱a̱ dun kɛl, the same character. Same thing, one tribe. Yi ko dɛk yɛ du ca dɛk piny, ben a repeat, ca dɛk piny kɛ duŋ du muc kɛ mi ca ruc. Du muc nyɛ bɛr ca ruc, Shuluk. A bar go̱o̱ni puɔ̱ny du muc kɛ dee ca col mɛ diɛn go̱o̱ni puɔ̱ny dɛ. Ba dhil näk ɛ nya gat mɛ. Cua gat näk. Cua du muc kulɛ ka̱m rac jiɛk lɔc gat kä. Mɛn ca li̱w. Ɛ nyɛn däk dun piny. Cia rɔ nhɔk today. Ni ka̱a̱cni kun lat kɛn nɛnɛ i̱ Murle i̱ ŋa̱n i̱ Anyuak kɛnɛ Shuluk, kɛnɛ Chollo bikɛ unite. Kac di yɛn nhɔk yɛn tin ŋäc cua ko mi ca lat kam dun ka̱n am lat. Never ni dun luɛri ka̱n am lat thin. Duɔ̱ɔ̱r mi ca bath la col ni ca ni la ni go̱o̱r ni puɔ̱ny duŋ di mi ci bath. Duɔ̱ɔ̱r mi jɛ tuul no cɛn go̱o̱r bɛ tuul bi ŋun kɛ wee kɛn tuul jɛ mɛ dan go̱o̱r kam ji̱ kɛn tuul. Impossible. Kiɛn di lɔcdun ci lɔc human being. Human being take a mistake, something that i lay lat bi duir, and then bi col kiɛ di pal ji̱. Nyiɛ kun tin da kuɛn Nuɛr bä cien cia dual bä kun in bia gaat kiɛ näk. Gat nyi muɔ di riɛ näk. Cɛ nyi muɔ di riɛ näk. Kɛ yɛn human. Cɛ nyi muɔɔr cɛ da̱a̱k gɔaa kiɛn bi lɛɛr te jɛ jɛn bi lɛɛr nyi muɔɔr ko tekɛ kɛ gat. Ciɛ dee bɛ näk ruɔ̱n Nuɛr cɛ nyi muɔɔr ciɛ dee bɛ näk. Ram jäl ca gam duun jal ko cɛ nya ŋa̱t ɔ cɛ nya lam cɛ nya ŋa̱t cɛ nya ŋu. Ca näk ko jɛn bi ca tekɛ bi lɛɛr ko nyadun cɛ kuɛn cɛ da̱a̱k gɔaa gaat kɛ jɛn the same bi lɛɛr te gua̱ndiɛn. Thilɛ jɛ kɛ culture run. Shuluk ɛn kiɛ Chollo, Shuluk Chollo. Kä ŋa̱ni ku yɛn wi̱i̱ gat ruac kä social media kuth Nuɛri, kuth Nuɛri. Yɛn puɔ̱ny ni pieth ro̱l Nuɛri. Pieth ro̱l, wä ŋäc thok Nuɛri, pieth ro̱l Nuɛri. Mɛn kucɛ mɛn lo̱k Nuɛri. Te ni kɛn kɛ dueer kɛn nakä Nuɛri tɔn kɛn Shuluk. Instead of dee kɛn lar gaari bi kɛn nyuur bi kɛn lar nɛmɛ dueeran. Kuoth ni Nuɛri ci Nuɛri na näk. Nuɛri na wä näk di kä Nuɛri tin bä kä Sudan la refugee te ya ju ca bä näk na jiɛ kal Shuluk. Wä näk yɛn nɛy ti refugee ti thil power ti go̱r luɔk yɛ. I̱ ci nɛ Nuɛri go̱r guɔm jian i̱ wiaa ji̱ tiil kä ti thil luɔt. Ni yit jäl kɛ riɛk ti ca juɔc kä Sudan plus ci jäl kɛɛl Shuluk ji̱ South Sudan diaal. Dee li moc ni kɛ riɛk kiɛ dee nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ku dee welcome. Mi kui̱c mɛ kui̱c Ethiopia bikɛ dee kɛ ruɔ̱n Nuɛr dee nyuɔ̱ɔ̱r kɛ kiɛ dee cum rɛy Shuluk dee nyuɔ̱ɔ̱r kɛ cua jiɛn bia pur kakä bia pur mɛ ciɛndun. Ci nɛ go̱r bi kɛn jiɛn dee lɛl dee nɛ lɛl la Nuɛri kä kɛ Shuluk. Nɛy ti jiäk ti tek lɔc mi jiäk ti ji̱ tiil kä ti jiäk ti jiäk ti nɛy ti jiäk ti cɔal i̱ luɔk. Wiaa kä Jubɛ bia ben kɛ diɛn kanɛ mi kɛn mi bikɛ yɛ luɔk akɔr. I doubt it. I don't think bi yɛ luɔk. Yuɔk ni yɛ. Ku ram ku piny la gel Nuɛr ku na la protect ku yɛn la bany piny ku yɛn la wä. Bia yudun cu ri Nuɛri jiɛk. Hee, garen dɔn kui̱ ŋɔm yal bar kɛnɛ Shuluk. Lɔc ti̱i̱l mɛ tekɛ yɛ. Bia dhil kuɛ even more kä bia ni bia lɛnun bia luth kɛnɛ nɛɛkun bikɛ kuɛ ku bi nɛɛkun kuɛ. Look, mi gui mi bikɛ Ethiopia. Lɛni kiɛn kuk kɛn kɛ ba buny kɛ yot tɔt kɛ tiɛl kɛ look kɛ Nuɛri bin ci nɛ Nuɛri go̱r ŋuɛn buny. Buny kɛn Nuɛri kulɛ go̱r naŋ. Buny ci kɛ nɛ di ca kɔn nɛ di ca thilɛ buny ti ci nyɛr Anyuak kuɛn. Bɛ Nuɛri cikɛ kuɛn kɛ nyɛr Anyuak kɔn the same nɛ di ca kɛ language ti go̱r. How di yɛn nhɔk ni buny kui̱ la dun la kam buny kɛ yot tɔt kɛ tiɛl kɛ look yɛn Nuɛri. Nɛmɛ a state land. A cäŋ ca ka kɔk kɛ ca kɔk buny run ba island ba jo no. I̱ lat i̱ ba i̱ luɔ̱c i̱ kɛ wee ɔ bi luth. Tem kɛ yɛn thi̱n. Kɔk di yɛn kɔk kɛ lɛn kɛ lɛn thi̱n der nyɔk rɛ ko̱l. Dee kɛ jiök bia ji̱ yɛn ci lɛndu. Ba i̱ luɔ̱c i̱ kun. Tem kɛ yɛn thi̱n. Paul Ojulu. Paul Ojulu. Ni ci thuɔk, but ko ji̱n ba ci thuɔk di bin lar. Make sure bi nɛ kun jiök mɛ lät ji̱ kɔn a ti Nuɛr mi jiɛ. Ko yɛn nɛ kɔn Nuɛr, cɛ kɔn Nuɛr nɛ kä Panyuak, ci kɔn Nuɛr nɛ kä Yitɛŋ, ci kɔn Nuɛr nɛ kä Makɔt, ci kɔn Nuɛr nɛ kä Gambɛla. Ɛŋu yɛn duer ɛn mit kä ben yɛn bia na ba näk ko yɛn nɛ na luc. Nyɛ ji̱n jur mi rac. Jur mi terrorist mi cɔl bar kɛnɛ Culuk kɛnɛ di jiak. So I know kɛ yɛn my friend kɛ, but thilɛ time kɛ bä my friend ben lɛ mi jiak kɛ mi nɛ bä, you know, bä fɛl kɛ my friend, I don't, thilɛ time kɛ nonsense. Bä la di kɛ Facebook jɛ mi go̱o̱ri ji̱. Kuɛn friend mi go̱o̱ri ji̱. Cɛn thilɛ mi tɛ̱̈ mi jiɛɛŋ mi lat kɛ whether ji̱n my best friend for long time. I don't care. Community dun mi jiɛɛŋ lat kɛ against my community. Ɛn am ci Nuɛr, mi ci Nuɛr attack. That cia attack already. Well, I don't care. Mi, I don't know. Mi jiɛn ci, okay. Dumui nyɛ bär. Dumui bär ca roc nyɛ Culuk. Kiɛ Dumui Culuk ca roc nyɛ bär. I have no idea. Bi correct yo. Kiɛ cäŋ dɔ̱diɛn. A jɛn the reason dek Colo kɛnɛ Anyuak piny kɛ jɛ. Ɛ duŋ Dumui kɛ. That is the true story. Mi cɛ cam yɔ dɔ̱ŋ da Dumui bär kiɛ Dumui Culuk. Mi cɛ cam yɔ, then cɛ, I'm not, cɛ cɛn bɛ community dun. Cɛ bi lar yɛ wrong. Then mi yɛ wrong ku nɛ yɛ Dumui Culuk. Bi correct jɛ. So wanɛ kä reality. Ŋuni na tekɛ peace dɛr ben di. Ɛn a lɛ na thilɛ peace mi go̱r kɛ terrorist. So terrorist bi ben ni kɛn mi ci kɛ ŋuaŋ go̱r ni mal, we are sorry, nɛ mɛ duera. Mi kɛn kɛn a lar. Mi kɛn bar a lar kɛn ɛ Culuk nɛ mɛ duera. Wanɛ guaw kɔn thin na. Mi tekɛ ji̱th mi kɔn wä rɛy ci ru mi na wä luk wanɛ nhial kɛ kɛ. Wanɛ piny mɔn kɛ. Thilɛ kɔn negotiation kɛ terrorist community. Only if ji̱ kɛn duera ni kɛn admit bi kɛn ben kɛ bi luk diɛn nɛ mɛ duera. Can a bɛr lar ɛ duera, ɛ Culuk lar ɛ duera. Mëë ci kɛn a lar dɔ̱mac bɛ ruac kɛ ruarɛ na yiëk kɛ. Very simple. Thilɛ time kua weth kɛ terrorist. Nɛy ci na, nɛy luɔc kɛ Nuääri. Ba nyuɔth mi kɛc kɛc mi ci kɛn a bi luɔc. Amɛn cäŋ kɛl. A jɛn the only way. Nuääri ti nak kɛ kɛ nɛy ti piɛth kɛ ci mani. Ca dee näk ɛ terrorist for no reason kä ca kɛ thiec. Ana lɔcdiɛn. Yɛn Nuääri diaal tekɛ social media, raan ci cu mɛk kɛ bä na tekɛ mal, lɛ banɛ tekɛ mal kɛ bɛr, a bɛr bä la kɛn kɛn lar ni mɛ duera. A bɛr duer, a bɛr ku duer yɛn ɛn mit. Bi kɛ lar gaa ni mɛ duer kɛ kɔn ci kɔn Nuɛr näk baŋ. La ben kɛn bi Nuɛr näk. Ɛ kɛ ku kɛn ɛn, bi kɛn ɛn mit ɛ kɛn ni mɛ ɛ duera. And then banɛ kulɛ car kɛ kui̱dɛ. Mi ci kɛn bi ɛn mit ko ci kɛn bi ɛn mit. Wan banɛ ɛk ce̱tkɛ kɛ. Wan mɛ go̱o̱r, mɛn go̱o̱r lɔcdiɛn ɛ. Wan nɛ kɛ jɛ. Mi ca go̱o̱r, mi go̱o̱r ni thil thuk kɛ state, na wä kɛ thil thuk. Mi go̱o̱r rɔ yieth na yieth. Mi go̱o̱r kɛ luc na rɔ, na luc rɔ den. Thil ram kui̱ luc. Thil ram kui̱ ciaŋ mi jiɛk. Ti diɛl la pal ni kɛ kun nɛ. Kɛ na human being la tëëkɛ mi gua̱a̱k kɛn mi jiɛk. Mi tëëkɛ issue mi ci ben nhial. Mi ti na kɛ, mi ti na conflict. Bi na dhi ruac as a community. Ti thiëëk. Kɛ cɛ bi tuɔɔk kä bɛr kɛn Culuk bi kɛn blame ni dueriɛn kä kɔn. I̱ ɛ duer Nuääri. Ŋäc kɛn lɔcdiɛn ɛ dueriɛn. But thilɛ kä bɛ lɛdiɛn ko bi kɛn la nɛmɛ mi jiɛk kɛn mi gɔaa. Kui̱ kɛn mi jiɛk, dääk mi jiɛk kɛn mi gɔaa. Ni yini itini. Wanɛ lɔcdiɛn kɛ kɛ. Thilɛ time weth kɛ kɛ peace, thilɛ peace. You cannot, ci peace deal di mi la kɛ terrorist community. Ce̱tkɛ Anyuak kɛ Colo. How did nyuur kɛ terrorist bi kɛn ŋuɛn admit? Bikɛ plan way kä bi kɛn nyɔk näk. Kä ci kɛn gan mor näk. Kam dumni kam caari kɛ na tɔc kɛ kun yi dul. Ɛnɛ kɛn a cam jɛn cal kɔm. Ku jul ŋi̱i̱ yɛn ŋɛ̈t a. Well, wukuku tëëkɛ cieŋ guuri. Well, kɛ yɛn the same tribe ŋi̱i̱c jɛ la thuk la sometime, but ni mɛ jɛ na ŋɔŋ. Kɛn cieŋ guuri yɛn kɛ yɛn lu ja̱l yɛn diaal tin Anyuak kɛnɛ Colo kɛ terrorist. Kɔn ci kɔn thiek yɛn ji̱ Waw ci kɔn thiek. Thilɛ kɔn rom tin yɛn kɛ tin kɛ rom kɛ diɛn kani. But Culu kɛnɛ Anyuak thiek nɛ, but yɛn the same culture kɛ yɛ. Kɔn Nuɔri, kɔn Nuɔri. Ci nɛ indirect killing ci nɛ tolerate. Ci nɛ go̱r. If you want to live with Nuer, don't use terrorist act. Don't kill directly. Don't kill Nuer indirectly. Ci nɛ bi tolerate. Ci nɛ go̱r. Kɔn direct community. We go to war directly. Ci nɛ, we cannot go to war indirectly. If you want to live with Nuer, you have to be truthful. Okay? Kɔn ci kɔn a näk luc. But am wiee ko Nuer na näk. Why? Ɛŋu näk ni na kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu näk ni na kɛ jɛ mɔ? Ci ni na näk for no reason. Näk ni na kɛ reason. Reason number one ba päl, number two ba päl, number three, number four, and then the war. Ram wiee ci Nuer na näk, ɛŋu näk ni naath? Näk ni naath kɛ ko̱r ci ni naath luc. Bakɛ match to your territory. Cakɛ lat kä Murle, cakɛ lat kä Diɛŋkani, cakɛ lat kä Shuluk, ni lat kä all the tribe. La thiek na yieth. Kɔn ci nɛ direct killing ci nɛ go̱r. Ci nɛ di accept. Kɛ kɔn direct community. Mi wi̱i̱ Nuäär näk indirectly, then bi nɛ match kɛ cäŋ däär. Ci nɛ rot a tɛy. Don't kill Nuer indirectly if you want to live with Nuer peacefully. Kɔn ci, we will never accept terrorist act. If you are terrorist community, bakɛ yiëë kɛ ji̱ kɛ cäŋ däär. South Sudan mɛ ɛn la gɛ kaŋ jɛ jɛ gɔɔydan ca loc dɔɔr. Bi kɔn raan cieŋ a gɔaa kuiyɛ bɛ lɛt kɛ wä näk kɔn. Kɛn ci lo̱k kukɛ la wiee kɛ lot ŋu bɛ ruac biɛ bɛ ruac wiee kɛ ŋu. Ŋäc kɛn mɛ kɛn a lat luc kɛn Nuɔri. Ci lo̱k the same thing luc kɛn Nuɔri. Mi luc Nuɔri, what do you expect? Ɣöö Nuɔri bikɛ mɛc kɛ cäŋ däär toward your land. Bikɛ yiëth kɛ yiëë. Nuɔri mi cɛ raan näk. Nuɔri mi cɛ raan kap ko̱r. Lo̱k ni duɔ̱ɔ̱r. Ci ni raan kap ko̱r without reason. Kɛ nɛmɛ bi ni cieŋ jɛ for generation to generation. Cɛ rɛ bi gɛr kɛ ɣöö tëë ɛ ji̱n jakä bi lät. Kɛn di ruac kä social media Nuɔri yɛn a näk, yɛn a näk. Cik bi riŋ, cik, you will never get away from this. So nɛmɛ a wä lɔcdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na rɔɔdiɛn. Ben a repeat every week. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na rɔɔdiɛn. Mëë ca kɔn genocide, a criminal system ti kä Juba. Ɛŋa ci kɔn lo̱k ɛ wi̱i̱ kɛ kɔn tin gak tin wi̱i̱ kui̱ a kɔn näk. But wi̱i̱ kɛn kɛn yɛ thuk kɛn thuk. Ku ram mëë näk kɔn bɛ a yɛŋ kiɛ generation dan bɛ la tɛt, bɛ la kä tɛt Nuɔri. Pɛlɛ kä cɛ li̱w. Ɛ wi̱i̱ waŋ ni cian cɛ li̱w. Jɛn the good news. Ku diaal kɛ näk kɔn. Cieŋ kɔn a kɛ gɔaa ŋuɔt ba näk ni kɔn. Bi kuran mi jiɛɛr wä lath gɔaa mi bɛ wä luny kä ri̱i̱m bä ri̱i̱m kä Nuɔri bi Nuɔri na wä luɔk. I̱ gɔw ni Nuɔri no thilɛ gɔɔy. Kɔn bi nɛ act like Murle. Bak act like Shuluk. Bak act like Diɛŋkani. Bak act like Anyuak. Ko jɛn ban cieŋ kɛ pi̱th. Mi jɛn pi̱th go̱r kɔn. Mi ci ciaŋ gɔy cɛ jiɛɛk ko bi na ruac kɛn ba ran pɛlɛ kɛ mi cɛ lɛ la mi jiɛɛk. Wanɛ kɛ wec cia car mi go̱r kɔn South Sudan cɛ bä tekɛ system kɔ. Kɛn Thuk duël in diaal thiek kɔn diaal ŋuan terrorist in thi̱n. Thilɛ kɛ humanity mi di ji̱ kɛ lɛ wä ti kɛ ciam kɔ, they have no democracy. Thilɛ ki kɛn yɛ kiɛn ikɛn kɛ go̱r nhɔk kɛn ro̱diɛn. Huh? Kɔc ci ben? Okay. Oh, Short Toy. Luini Jok, sorry. Ben allow right now. So, yɛn gaat Nuɛri diaal tin tekä Ethiopia, tin tekä South Sudan, tin tekä anywhere, tin tekä Western world. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ nar kɛ nyɔn nyɛr. Bia a repeat nɛ mɛ ku ba na educate kɛ jɛ. Thɛy tekɛ naath mi la tekɛ kɔn cɛ lɛt. Cɛ lɛt no more. Thɛy dan ca na mi lɛl ɛ wee ŋu thilɛ jɛ. Gua̱a̱ cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ jɛ, jɛn gua̱a̱ ba lɛt kɛ jɛ. Nɛy diaal, nɛy ni thiek kɛ kɔn kɛ terrorist community, 90% kɛ terrorist. So ci kɛn go̱r bi na cieŋ thɛy thɛy, ci kɔn go̱r bi na cieŋ thɛy thɛy. Ce̱tkɛ mi riɛk tuɔɔk kiɛ go̱r bi ja̱l bo̱o̱k ki bi ja̱l kam dumni. Cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö bi̱em kɛ kɔn ba na näk, bikɛ na näk, ci mɛ ya kɔn näk, ya kɔn thuk ɛlɔ̱ŋ kä Gambɛl bɛr. Ti ci dee yiëëth kɛ Nuääri kɛ ko̱r. Tamɛ ŋäth kɛn federal government. Bikɛ mi jiääk tok, bikɛ wä nyuur ciɛ thämi kɛn lat. I̱ kɛn i̱ pɛl. A pɛl terrorist. How did na näk bi wä wiee nɛn i̱ ci Nuääri ben kä South Sudan, Nuääri diaal cikɛ ben. Nuääri diaal bikɛ wec ŋu, thil buɔt rɔ ya ŋuɔk Nuääri, kɛ Nuääri Gambɛla, Nuääri Gambɛla ŋɛn bɛr. Kä ti jɛ ŋuan. Di gui̱ni kä parliament, kä Kilil. Ŋuan ni ŋa̱ni kä parliament, ŋuan ni Nuääri, kui̱ ŋuan ni kɛn. Bɛr bikɛ liɛŋ kɛ mi bec bec, cikɛ bi liɛŋ kɛ mi gɔaa. Thil ruac gɔy mi ŋot kä bɛr kɛnɛ culuk. Min ti wi̱i̱diɛn jɛn banɛ youth. A jɛn bɛ liɛŋ. Nɛmɛ ɛ 21st century, banɛ pec banɛ change. Ci waŋnɛ i̱ can cɛ li̱w. Ram mi tɔt mi ci na nɛ ca mi forgive kɛ ɣöö kui̱ do̱riɛn. Ci rialikä kɛ ɣöö cikɛ war declare on us. So bikɛ yiëth kɛ Nuääri diaal. Kui̱ kɛ mi go̱o̱ri kɛ. Nɛ kɔn diaal a näk ti ni kɛ bɛr mɛn culuk kɛ nɛ mɛn Murle diaal. Ba kä col kɛ lɛni kɛ gua̱a̱th. The good news ni gua̱a̱th ca Nuäär näk thi̱n jɛn gua̱a̱th ba pua̱t. Ŋak ca näk gua̱a̱th ɛmɛ. Tham jiɛn. Ji̱n wi̱c jul gua̱a̱th ɛmɛ, ruac, ruac, ruac. Tell me, you don't know what you're doing. Ku ci cäŋ bi̱i̱ kä ciök gua̱a̱th ɛmɛ, ciɛ dee min lar. Iti nɛy kɛ duer kɔn bɛr. Ku ci yɛn a go̱o̱r thilɛ bar ciɛ lar nɛmɛ duera. Wa näk ni jɛ ruun. Ci jɛn a näk in a gua̱a̱ Alemu kɛ 1994. Kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛ attitude tekɛ yɛ. Cɛ guur. Jɛn ban guur ni ŋuɔ̱t. Ci yɛn a lo̱k. Cu yɛn a näk. Kɛ raandun. I̱ kuk yɛ raandun min jiäkni yɛn ɛn dee against the law. Kä dee na yɛn, kä dee na näk jɛ federal government ci yɛn understand. Kua̱rkun diaal bɛ diaal tha̱a̱ŋ ni wä li̱w ni Philippines. Nɛy ti ni kɔn ka Nuäär ca na dee yak nɛy ti tɔt ti kuac kɛ ŋu kucä mi lät kɛn nɛy ti thil kuna thil ben ben jɛ kɛ. State thil ben yaŋ ni yaŋ wi̱i̱ kɛ hotel gua mɛ gua tɔ ti kɛ dee tɔ ti kɛ tɔ hotel. Thil ben kua benefit kuan thil kua benefit lat di diaal thil kua benefit kä kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu dee na yak kɛ nɛy ti tɔt tɔn mi go̱o̱r kɛn wanɛ kɛ wanɛ kɛ jɛ min nhɔk kɛn ko̱r. Nuäär ca ko̱r ca thɔl kɛn. Nuäär mi kɔn gan Nuäär mi lat kɔn tamɛ wunɛ nɛ tëëkɛ dho̱r bi jiɛɛn kä ba dho̱r ba lɛl a Nuäär. Just a matter of 1 week. Kɛ buɔ̱m dee kɛ lɛl a Nuääri. Just in 1 week kɛnɛ dee kɛ lɛl a Nuääri lo̱k kɛn dee kɛ li̱w. But ci kɔn mi jiɛk kɛ tuɔɔk. Gari lɛm ni waŋ kɔn ni ti ni kɛ ni ti tɔt. Mi ŋi̱c kɛn kuɛɛdiɛn nu. Cikɛ Nuääri dee näk. Kɛn ci kɛn ŋot kɛ kuɛɛ. Nɛ kɛn kɔn kuuni nɛ bi kɛn kuran kɛn luɔ̱ŋ. Mi ji̱ ŋot, mi ji̱ kɛn luɔ̱ŋ in ko̱ran la thɔl in ko̱ran mɛ go̱o̱rɛ kɛ ko̱ ji̱ kɛn kɔn nɛk. Thil ruac mi gɔaa mi ruac, thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱rɛ kɛ Bar. Thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱rɛ kɛ Murle. Thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱rɛ kɛ Colo, kɛ Colo. Kɛ nɛy ti ta̱a̱diɛn kɛl. Ta̱a̱diɛn kɛl. So bä la tekɛ, bä luny kä ŋa̱t kɛ, bä luny ta̱a̱, bä kɔn moc kɛ music. So ci cä tekɛ guest bi nɛy luny jɔk. Kɛl, ɛni ciɛ the show. Wal ruac kɔn kɛ kui̱ dämandan ni kɛ Kor DJ. Ŋäc kɔn a go̱r luɔk kɛ kui̱ duel wal. And then mɛn rɛw dee insecurity tekɛ Gambela kɛnɛ South Sudan. Ɛn nak kɔn ɛ lɔw ɛ lim ɛ muny muny ɛ nɛy ti ci na dee bɛ nak ti ci ko̱r dee luɔ̱ŋ. Ɛn i̱ cɛ gɔaa luɔ̱ŋ. Bä kɔn moc kɛ music yɔ, yɔ thok yɔ, bä kɔn luny jɔk. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ, cɛ ruk a puɔt kɛ liɛp duŋ kä du liaat tëë piny. Jɔk diaal wi̱i̱ amanikiɛn ɛ ba ji̱ ciɛn ɛ kɛn kɔak du ci kuth ɛ tuny i̱ bo̱l ɛ mac jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈ni ka̱a̱k duat tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k. Kam kamdu yɛl yɛlu. Liɛŋdu kɛ kɛm mi cual in wä la rɔ diap tin puɔ̱nydu. Ci tunydu luac a luac ba. Muny mi puɔth tëkɛ rɛɛt. Cɛ ji̱ ruɛny cɛ gan mi tëk kua cɛ rɔ kɔɔr. Kɛ ta̱a̱ mi la wä dueni rɔɔdɛ jueedu wa ji̱n kuäär. Lo̱ŋ nɛy kɛ ŋuaŋ bikɔ nhɔk waŋdun kuɔn thilɛ mi liŋ yɛn a ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi liŋ yɛn. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Ca wi̱i̱ jɛ, ca wi̱i̱ gɛr. Duŋdu cɛ rɔ cuɔth a li̱w cini kɛ li̱thiaŋ. Ni rɔ kɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tɛl. Yɛn a cueri kɛn a luɔc nath cuɔp a rɔ a ka̱n kɛ ni cu wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämɛ kɛn yɛn a cɛ piu mɛn cämɛ ŋa̱c. Bul yɛn kɛ mɛn nath kɔ nath ka̱n kɛ ram mi ram mi cam. Bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ, bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ, cam a ŋuak a liac ɛ nuäär. Thilɛ mi pin ko̱r bakɛ ko̱r pɛl ci Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam. Bɛ kɔn kɛn a kɔm kɛ nath cu kum kɛɛl. Bɛ cu du thi̱n ci wä gua̱n di̱t ram mi ti kɛ ti̱i̱t a ti̱i̱t ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Welcome, Cɔdiɛt. Tëë dee kɛ ji̱ thiaani. Malɛ Gai Wal. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ma puɔ̱ny ni jɛ, ni puɔ̱ny ni buɔ̱m. Jɛ dee gua̱a̱th, jɛ dee gua̱a̱th. Thank you. Very good. Yeah. Yeah. Cɛ miet, cɛ miet ɛlɔ̱ŋ. Ca Kuoth buɔy. Yeah, kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Yeah. Welcome, brother, welcome. Ɛn thiaani. Ruac kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Dämandan ni Kor DJ ɛn dɔ̱ŋ go treatment. Go̱r luɔk kä kɔn ni diaal te kä West dɔ̱ŋ kɔn diaal bä ni ŋuan ci kɛn ŋa̱c, 90% of people diaal ci kɛn ŋa̱c. So go̱r medical assistant, which mean go̱r financial assistant kä kɔn kɔn di mɛn di point dɔ̱ŋ di kulɛ wä treat. I hope dɔ̱ŋ ciɛ liŋ rɛwdɛ, insecurity ɛn ci tuɔɔk kä Gambela, mɛn South Sudan. Kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny kiɛ do̱r muɔ̱ny muɔ̱ny den ci ri jek ala nak Nuɔri nak kɛn kɔn lɛm lɛm for no reason. Kä wi̱i̱ jɛ mi ruac kä social media ruac kɛ ala dueeriɛn ku kɛn blame on us kä kɛn tuɔɔk duɔɔr tɔn kɛ bi yieth kɛ Nuɔri mi ŋi̱i̱c jɛ ci kor bi luɔ̱ŋ. Cu mac dɛ yɔt. Mi ŋi̱i̱c yɛ Nuɔri tiam kɛn yɛ kɛ ko̱r la wä cia ko̱r yɛn bi luɔ̱ŋ. Cu Nuɔri nak kɛ luc kä cu Nuɔri la wä cu Nuɔri duɛ yɔn mac la wä bi ko̱r tok. Kɛ mi ci ko̱r tok kä yɛ Nuɔri luc. Ca dee päl ba dee respond. And then ci culuk wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ kɛ Nuɔri ni di jiɛk, Nuɔri kɛ ni di jiɛk. Them them tu Anyuak. Nuɔri tenɛ, Nuɔri tenɛ. Kɛ nɛy tini ɛ do̱r kɛɛl. Ci kɔn cieŋ kɛ, I think a lot, I mean generation. Ŋuan kɛ lɔŋ ca lɔŋ a kan. Ala ɛn tiani ruac kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw tini, kui̱ dämandan go̱o̱r luɔk kɛ kui̱ kɛ insecurity te Gambela ɛ wänä kä South Sudan. Ku ŋäc kɔn ɛn mɛ ca coordinate kɛn ku nɛ ba kɔn nɛk kɛ nɛk mi lɛm lɛm mi dɔ̱ŋ kuana lɛ confuse ku dɔ̱ŋ kui̱ kɛnɛ. Kä ci kɛ rɛl kɛ ku banɛ nɛk kɛ nɛk mɔ. So ɛn welcome. Bilɛ Riɛt, mi tiɛm ri ɛɛd yɔ bä dɛr gɔaa bä ku ŋi̱i̱c jɛ Gambela te wi̱cdɛ te cuŋ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ kɛ rɔn pal piny. Lo insecurity cɛ lɔ ŋuɛn cɛ lɔ ŋuɔt kɛ tayɛ pan kɛ jɛ kɛ last week ago. Cɛ rɔn pal piny a little bit but ŋuɔt ɛ jiɛk ci na jäl, thaŋ area ci na jäl. Ɛni welcome, brother Chot Diet. Jɛ gɔaa Gai Bol, thank you. Lakin mi la gɔaa bä cop la gɔɔr ɛ bi puɔr kɛ ni ben. A cua jiɛ jɛ right away ni ɛmɛ ciɛ lath kä ɣöö bi ben kɛ 8:30, which is 10:30 kä kɔ. So mi ji̱ ben around 10:45 kä kɔ wanɛ mɛ kuɛ la 8:45 kä yɛ. Cua cu nɛn la wä cɛ wä rɛy. Kɛn cua cu go̱r ɣöö mi ca liŋ mi ci lat kɛ ɣöö ni kɛ gɔ̱r ci gɔ̱r jɛ ni wä cäŋ lar jɛ bi ben kä thaay ni wal. Ca ŋa̱c ɛ topic ɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö topic bä la gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ciɛ jok kuɛn ci bi lɛ wä thiec ni raan ni wal yäŋ ci naath lɛ jiäk kä ŋa̱t ci bi lɛ wä thiec kɛ ɣöö topic iŋu. Ɛn mɛn mɛ yɔw rɛy lakin cu lɛ te ruac jɛn ruac lɛ bi nyɔk gɔ̱r kä köö cä lɛ liep bi nin. Ya ci liep, ci liep, so. Yeah, so lakin kɛ ti loc yini kɛ. Ɛn ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö la nyuth ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cä raan ni nɛn. Ɛn ruac lɛ pa ruac jɛn ruac lɛ bi nyɔk gɔ̱r kä ni. Cä go̱r ɣöö ben kɛ mat ben bä. Ɛn kɛ duŋ ko̱r jɛ jɛ ɣän. Situation mi ciɛ kɛ situation mɛ tɛkɛ government. Cä kɔn lät jɔɔdɛ tɛkɛ gua̱a̱th len mi tɛkɛ riɛk kɛ kui̱ rukä. Gua̱a̱th len mɔ tɛkɛ Katum. Ɛ jɛn mɛ nɔmɔ tuɔɔk cu nɛy wä thi̱n cua kɔn tuɔɔk. Ɛ ji̱ cieŋ mɛn mɛ yɛ ben kä ɣöö ɛ nɛy ti la family thiee kɛ jɛ. Ɛn mɛ kɔn nɛy tekɛ Western world. Cu nɛy bi lät jɔɔdɛ. Jɛn ɛ jɛn la lak ɛ jɛ kɛ cäŋ ɛ ŋuan i̱ bɛrɛ wi̱c. Ɛ jɛn mɛ nɛy ɛ guic inɛ. Ɛ raan bɛ tëk kä ɣöö ba lak ɛ ni ruɔk ɛ ni ciaŋ. Kɛ lac kɛɛliw cɛ ŋuan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëë lɛ tëë ni jɛ kɛ kɛɛl kä ɣöö kɛ rɔ cu mat rɛy nath. Kɛ loc lätni kɛ ti la lätdɛ. Yɛn mɛ nɛ guiy, cu nɛ guiy kä ɣöö dee naŋ kä Egypt. Yɛn kä dep lieth ca put cua kä go̱r mɛ passport kä South Sudan kä mɛ bä na kɛnɛ ben pithɛ kä Sudan. Yɛn mɛ cä wee cop bä lɔ tɛ nɛy tɛ tɔ lɔcdiɛn kɛ diw mɛ cä kulɛ bä jɔɔy. Yɛn bä tey bä kɛnɛ ben. Mɛ cɛ lɛ go̱r bä mɛ cä nɛ guiy kä dee naŋ kä Egypt. Yɛn ku nɛ kɛ go̱r passport South Sudan a pa jek kɛ lɔ. Tëë ku tekɛ on the way. Ɛ jɛ nɔ kɛ ɣöö dee lieth ca put. Cu doctor mɛ lɛ yiëë ɛ tɛmɛ mi yio̱w ti thi̱n dɔ̱ŋ i̱ ɛn ɛmɛ bä dee jɛ luäŋ wanɔ. Ɛ jɛ nɔ kä duɔ̱ɔ̱r cɛ jany puɔ̱ny rɔn. Ɛ jɛ nɔ kɛ gua̱a̱k mɔ kɛ ɣöö ya dee lieth put ti puc mɛnɛ mɛ. Cä ram mɔ cɛ duŋ piny ɛ duŋ rɔbä. Jɛn duŋ dhol mɛ jany puɔ̱nydɛ. Ala ɣöö thuɔ̱k mi kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ mi la kɔn a go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ tɛk ram mi cä kɔn nööŋ riɛk kiɛ guiy kɔn ɛ riɛk ram mɔ riɛk dan. Canɛ raan nɛn cɛ duth piny mi nhɔk kɔn ɛ kä ɣöö dee tɛk kɔn kɛɛl. Gatdɛ tɔt di panan ɛ yiëëd ɛ ciɛ. Mɛ cɛl tɛk ɛ rat dɔ̱diɛn. Mɛ cɛl ɛ tɛk ɛ jiɛc kä kɛn panan tɛ thian tɔrɔ. Kä ŋot waŋdɛ tɛk ɛ. Canɛ di nhɔk bä kä ɣöö bɛ lɛ duth piny cɛ rɛ kɛ dhol ɛ yɛ duth piny. Dee kɔn cɛ lät jɔɔdɛ gɔaa kä ɣöö duɔr ɣöö lat kɛ jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ram mɔ mi jɛ loc lätni kɛ. Kä lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ community dap kɛ jɛ thi̱n. That's true. Kä jɛ la nyuɔth community ɛn nɔmɔ mi ciek ɛn ɛmɛ raan mi cɛ ti piny kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ. Nhɔk Kuoth kä ɣöö bɛ tɛ kɔn kɛɛl. Ɛ jɛ nɔ, jɛn tɛkɛ jɛ kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ kɛ tɛ kɔn kɛɛl kɛ jɛ mɔ. So go̱o̱r kɔn ɛ puc kä ɣöö nɛnɛ, mi ciɛ nɔmɔ. Cɛ kɔn ɛ woc puɔ̱nydɛ, cɛ kɔn di dhɔl gari. Ɛ jɛ nɔ, kuan ɛ lar jɛ kɔn ɛ i̱ tekä ni ɛ kɔn ji̱ US kärɔa pal wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Dee kɔn ɛ luäŋ a bɛ thuɔ̱k. Ɛ pek yio̱o̱n ti ci lar. Dee kɔn kɛ luäŋ kɛ guam tɔt. Ɛ jɛ nɔ, a yɛŋ lɛl ni ɛ $10, doesn't matter what. Ŋot ɛ ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ i̱ di ŋuan ben raar. Ɛ jɛ nɔ. Ci nyam dan ɛ te kä Europe la cu diɛɛr cɛ ben raar. Cɛ Yom Diŋ ben raar. Cɛ Nyabaŋ Wur ben raar. Cɛ Ana Palɛ ben raar. Kɛnɛ itɔ cä kɛ ben kä la bi dieu ciöw ni kɛnɛ ikɔkiɛn. A ca kä lat ɛmɛn iti mi tɛkɛ mi ram ɛ gua̱a̱th thiek ji̱ mɔ. Yɛ kä ji̱ US ca ji̱ kɛlɛ ca nɛy ti dee kam tɔrɔ ca kä lat already. Ca kä lat ɛ Nyabaŋ, kä ca tha̱a̱ŋ kiɛ lat ɛ Ana. Kɛ ji̱ Canada jɛn ɛ thil ram cä liŋ kä kɛn nɛy ɛ tɔ, tëë cä ruac. Diɛw ɛ jɛ puɔ̱nydɛ, Yom Diŋ. Ci yio̱w ti ŋuan ku thuŋ jiäk kɛ ɣöö la kuëk ɛ puth. Ɛ jɛ, nyam ɛ tekɛ la cu diɛɛr, tekɛ ŋun ɛmɛ tal puɔ̱n ɛ nɛn te tekɛ raan kɛɛl, rol bunyni. Ɛ ni mëë ram cä tekɛ ŋa̱t ɛ kä Facebook. Ɛ jɛn, ɛn ɛ raan. Thil ram bi ɛ lar ɛ ɣöö ka̱n ti ciɛ tɔt ɛ nɛn, kä ka̱n ruac nɛn tɔt liŋ. No. Mi ciɛ mäth ram mɔ, ca bɛ ciɛɛr, ya ciɛɛr ɛ Ga̱a̱c Bol, ya ciɛɛr ɛ Ana, ca ciɛɛr ɛ Nyabaŋ, ca ciɛɛr ɛ whoever. Then bɛ i̱ wee dhil jek ji̱ ram mɔ, cä ma mäth ram mɔ. Kɔn diaal canɛ jek kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. So mi gɔaa kä ɣöö mi dee kɔn lath lätdɛ mi ciɛ nɛmɛ. Kä daa tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä ɣöö canɛ mi ciɛ nɔmɔ duäŋ. Juey ruɔ̱n ciɛ juey mi gɔaa. Cä tëë ŋäc thi̱n. Cä raan duth piny thi̱n ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ ciɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn ɛ. Ciɛ ta̱a̱ canɛ nɛn thurɛ dɛ kä ŋa̱t kä duel wal. Ya, mɛ cɛ bɛy puɔ̱nydɛ kä duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ dɛ puɔ̱ny wä gua̱a̱m bäär. Ɛ jɛn ɛ. La puɔ̱ny ɛ ŋɔaŋ. Ɛ jɛn ɛ. Kä canɛ nyɔk kap nhial dɛ tɛmɛ dee gɔaa kä nɛnɛ dee kɔn kä cum. Dee kɔn ŋa̱c ca nɔmɔ lɛl dee a credit mi di̱i̱t kä kɔn. Path ni kɔn diaal kä canɛ mi ciɛ nɔmɔ luäŋ kɛ lätni. Ɛ jɛ. Täämɛ la kɔn a kuny ni ciaŋ. Kä kɛ nɛy di kam canɛ kul kuny tɔ kä kɛ yio̱w di kam. Ɛ jɛ nɛ kä yio̱w di yio̱w tɔ ti la lät kɔn kɛ rik tɔ. Ɛ jɛ nɛ dee ka ca yio̱w tɔ leny ti di go̱r kä dhol mɔ. Ɛ jɛ nɛ, mi canɛ wi̱cdan la thin. La wa ŋak i̱ dee cɛ lɔcdɛ kac. Dee na lɔcdiɛn kac kɛ kui̱ mɔ. Mi gɔaa nɔmɔ kä nɛy di ya nööŋ nhial kä jäl gɔaa bä kä ɣöö cɛ bi nhial kä ji̱. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö banɛ rɔ a la̱r ni duɔ̱ɔ̱r. mi cɛ te mi cui̱t kɔn ɛ puc. Kiɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ko̱o̱r dee kɔn ɛ luäŋ ɛ jɛn kual a cɔal kɛ community nɔmɔ. Ɛ jɛn community ca cɔl baaŋ. Ɛ jɛn ɛ ciöt mi tekɛ luɔt. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ni yɛ tɔ̱ ŋäc yɛ rɔ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu dee yɛn ɛ lath rɛy dhɔaarun. Ɛ jɛn duɔl mi yɛ tëk. Tɛ ti ŋuan ti dee ɛ lath. Ɛ jɛn kä mi cä yiëëdɛ jiɛɛn ci tekɛ yiëë dhol ɛ tɔt ɛ cɔl ɛ ko̱rɛ cä jiɛɛn. Thilɛ bɛ lät kä kɔn. Ɛ jɛn ɛ kɛ ɣöö cɛ ku thuŋ jiɛɛn. Kä dɔ̱ŋ dee kɔn lät kä mi di̱i̱t mi thil ram dɔ̱ŋ dee biɛ lɔ luäŋ lät ni mɛ. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn dhɔl mɔ dee kɔn ɛ tɛk ruac mi gɔaa yɛn nɛy ti tɛk kɛ ciow ni kä ɣöö cia ben raar kɛ jɛ kä ca guic bä kä nuääri diaal. Thilɛ ciow mi ca lath thi̱n. Cärɛ mi yɛ ro̱ŋ lɔc nath kɛ ɣöö duɔɔr mi ca lat nɛy ti ŋuan. Cɛ ku thuŋ ro̱ŋ lɔc nath ni ɣöö kuanɛ com nä rɔ kɛ ɣöö cuanɛ lɛl jak kɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ bɛ kɛ lɛ lany piny kɛ ti canɛ thuŋ dɔ̱k kiɛ yio̱w rɛy nɛn kä yom di̱i̱n kɛ yio̱w ti cä kɛ thuŋ yio̱w ti gɔw. Ɛn jɛn kuanɛ dhil wee wänɛ kɛ kuanɛ dhi̱n kɛ kɛ ɣöö banɛ pek ca go̱r kiɛ mɛ ca lar ɛ dɔktor mi bɛ luaŋ diɛ kui̱ kä banɛ cot tɔŋ. Ɛ lɔcdan cot tɛ ɛ puɔth ɛ puɔth kä kɔn. Thank you kä ɣöö ciɛ nööm ni. A ba kä duun nɛɛni ti ri. Mi bä kɔ lar kɛ duun bär kiɛ tɛɛt. Kiɛ ni iti ca rɔ pa jek ti ɣän. Nyamadan diɛw jɛ tɛk Australia. Nyamadan kuac lɛ kui̱ ɛ Kenya wal. Nyamɛ. Mi cɔl arena wal yɔl ŋum mi la ka wä cowdɛ. Cow mi la tɛk ɛ 500 kiɛ 700. I̱ cɔl kɛ rɔ luɔɔk. Nyamɔ mɔ la ɣöö jɛn mɛ la na ruac ɛ go̱o̱rɛ ɣöö ca bɛ ruac ni na baŋ go̱o̱rɛ ɣöö bä na ruac kɛ ciötdɛ. Ɛ jɛn kɛ ɣöö problem ɛmɛ mɛ cä tuɔɔkɛ. Cowdɛ mi ci wä thi̱n. Ɛ 500 wä nhiam. Kä kɛ luɔɔk tekɛ bär kɛ bɛɛl ti ŋäc ni tha̱a̱ŋkiɛn. Tekɛ thi̱n. Ɛ jɛ ruac kä ɣöö luɔɔk bäkɛ lɛ wee banɛ yio̱w dol bäkɛ wä duɔl kä Gambɛlɛ kiɛ gua̱a̱c ca jiäk bäkɛ duɔl thi̱n. Kɛ rɛp ji̱th tɔ lat yɛn kä tɔ̱. Banɛ wä ruac kɛ kumɛ buny ni kɔn luɔɔk diaal kɛɛl la ɣöö ba kä woc but kä thi̱n. I̱ ciaŋ ɛ ciow mi la tëëkɛ kɛ bar mi yiëë ti̱i̱t ti̱i̱t. Ɛ yɛn a la ɣöö jɛn gua̱a̱c ca jiäk ala gua̱a̱c ci wä diɛn i̱ tɔ̱ mi ca luɔɔk mɔ kua puɔm. Ɛ jɛn kui̱ kɛ bɛɛl i̱ ciaŋ. Ti tekä Uganda, ti tekä Kenya, ti tekä South Sudan. Ɛ jɛn inɔ ɛ jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n nyamɔ. Ɛ nyam kɛɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö ba ciötdan nööŋ kɛ raar. Ɛ yɛn ɛ kä ji̱ Australia mi tɛk ram thieek jɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee waŋdɛ nyuɔth. Nikɛ nyuɔth ba jiö mi lätdi mɛ däk ni wec. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ jiɛ jɛn tourist nhiam. Ɛ jɛn kɛ ɣöö luɔɔk ca jiɛ la ɣöö jɛn gua̱a̱r ruacdiɛn. Dol kɛ yio̱w ciɛ ɣöö ca yio̱w dol. They don't think. So nyamɔ ɛ mi go̱o̱r ɣöö ya ciötdɛ bia pal kɛ raar. Ɛ jɛn ba ciötdɛ a mɛn cin kɛ ɣöö jɛn kuti diaal lath. Kɛ ɣöö bär kɛ bɛɛl diaal a wakä jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö kuacɛ pol. Mi go̱o̱r kɔn ruac kɛ kui̱dɛ nyamɔ ca bia pal kɛ raar. Bɛ cärɛ kɛ tɛɛt a rɛw Teresa kɛnɛ Kukuny. So a ram kɛl ba mat kɛnɛ yɛ tɔ. A bär ci yuɔ tey la ɣöö nyamɛ ya cɔrap nyamɛ dan tekɛ Europe la Sarah Simon. Cɛ biɛt di täm. Kɛ ɣöö duɔɔr go̱o̱r ɣöö ba loc. Ɛ jɛ nɔ cɛ na bia bit. Ɛŋu cɔal kɛ yɔ̱ŋ, ɛ cä kɛ yɔ̱ŋ. Kä mɛ ca ruac in dui̱r. Mana da yɔ̱ŋ la dui̱r ruac in. Mana thilɛ yɔ̱ŋ mi la lat ni ɛ ti guic kɛ kä ɣöö i̱ kɛ kɛn ka̱a̱cnikiɛn. Mana da ciɛ yɔ̱ŋ. Lat ɛ ni thuɔ̱k. Ɛ jɛ nɔ. Pilath ku ɛŋu ca kɛ gak ɛ nɛɛkiɛn nɔ. Mi guic kɛ ɣöö yɔ̱ŋ kɛ ɣöö no̱o̱ŋ kɛ riɛk. Ɛ yɔ̱ŋ la nɛn la mun ya kap ɛ tëë dee mi ya guic nääna. Mana dee ɣöö yɔ̱ŋ mi pal kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ na näk mëni ɛ cieŋ gua̱n dee kɛ näk kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ mit lätdɛ kɛ ɣöö ja pal mun. Ŋäni thilɛ yɔ̱ŋ mi la moc kɛ mun kä mi ca guic bä nä na ba yɛn. Ni kɛ dep cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan te yɔ̱ŋ mi la pal kɛ rɛy wec kä ɣöö bɛ wä tuɔɔk wɛ na. No. Kɛn mɛ tuɔɔk. So cä kɛ yɔ̱ŋ. Ram mi la lar jɛ i̱ ca ruacdiɛn di̱i̱t in do̱ ram mɔ go̱o̱r ni ɣöö i̱ na kua ya̱k. Ciɛ ruac mi gɔaa. Kɛ kui̱ bär jɛn, ɛ gat rɔ̱dan ci nɛn mi ca thur, mi tɛ buɔt. Ɛn jɛn. Cäŋ ɛ bökɛ, ɛn cɛ nɛɛkɔn, canɛ kɛ bi luäŋ ɛ luek gaar. Cäŋ ɛ bökɛ kɛ, ta̱a̱ ruac, ni ɛ kä Panyindu. Ta̱a̱ ni ruac, ɛ cɛ lɛ liŋ ni jɛ, ta̱a̱ ni ruac, ɛ cäŋ ɛmɔ. Jɛn tɛkɛ cɔ nyimaar kɔn duacni ɛ mac kɛ thiaŋ. Cɔ nya nyimaar kɛ thiaŋ. Thop ɔ lɔkä. Mëë ya duac mac, instead ca ŋa̱c ca na duac mac. Cua rɔ nyɔn i̱ päl piny. Nɛy ɛ tɔ̱ tëë ba bä bok kɛ ta̱a̱ kɛm mɛ ŋäc yi kɛ ɣöö ŋuɛ̈tni la ka mi̱th kɛɛl kä kɛm. Yɛn cä kɛ jiɛɛn cä kɛ wä mi̱th ɛ dhɔr ɛmɔ. Mëë cä kɛ wä mi̱th. Bär cä kɛ jiɛɛn cä kɛ bin. Ɛ ciɛ thok bä lɔkä ni där bä lɔkä. Ca bɛ jiɛ gurup mɔ te nyuurä kɛ ɣöö kän Kuoth ɛ rial kä bä ɣöö bä kɛ te buɔt ɛ ŋuan. Ca kɛ lɛ nyɔ nin ala ɣöö cä tha̱a̱ŋ kiɛ la ka̱c raar wäkɛ dhɔr adiɛn nɔ lɛl kɛ lɛ mi̱th. Cua gurup ɛ tɔt ɛmɔ cua cu lɔ jiäk. Cua kɛ yoc yuɔr buɔm. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ ŋa̱r da̱ŋ ŋuan. Cuɛ kɛ yoc moc buɔt. Ɛ jɛ ɛnɔ right the way. Ɛn ni cua kɛ cu nööŋ Gambɛlɛ kɛ te thiac thiac ni ŋa̱t kä buɔmä tekɛ pa̱nynikiɛn. Ɛ jɛ nɔ kä gaat da̱ŋ ŋuan ca nööŋ Gambɛlɛ. Ɛ ram kɛl tin ɛ ram dan ci nɛn ɛ ca lɛl. Cäŋ ɛmɔ, ɛ bök ɛmɔ, ta̱a̱ ruac kä jɛn Panyindu. Ɛ jɛn ɛ kɛ run waŋ, cuɔr nyɔn ɛ kɛ yät. Cua ŋuc jiö ca kɛ la̱r ɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ca kɛ naŋ kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Lakin cɛ moc ni kɛ buɔt. So from there, nɛ kɔn ɛ jɛn kua̱r la̱r yi ca bi luäŋ kɛ luäk kɛ ɣöö jɛn, mi ca ŋa̱c i̱ cäŋ ɛmɔ. Dɔ̱ŋ cä bär, cä kɛ dil ɛ ben ɛ ba na lɛ bi nyɔk bok kɛ buɔm. Yeah. Duŋ cä na cu te thok ŋa̱t kä thok bä lɔŋni. Kɛ ɣöö guic jɛ kɛ ɣöö nɛy ti ca na duac mac ɛ kɛn ciɛ ca ŋa̱c kɛ ɣöö cä kɛ te ko̱r. Cä kɛ dil ɛ te nyuur ɛ bä bär lɛ luɔt ɛ bä ben där bä lɔk ɛ ba na lɛ bä bok kɛ buɔm. Kɛ ɣöö nɛ kɔn la wi̱cdiɛn ɛ pal kɛ piny ciɛn ta̱a̱ kɛ dan ga̱a̱y. Dee ɣöö nɛ kɔn ca ciaŋ kä ɣöö tekɛ kɛ riɛk. Ca kui̱c. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ nyuɔ̱th yɛn ni kɛ cäŋ däär. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy ɛ tɔkɛ nɛy ti jiäk. Dee yɛn kulɛ ben tɔ̱ i̱di. Ɛ yɛn ɔ. Dɔ̱ŋ dee yɛl ɛ li̱em ɛ thok thiaŋ ku guak ɛ yɔt kɛ ɛ thaa bäŋuan. Kä jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ bökɛ. So kɛ ɣöö jɛn pek du cä duɔ̱ɔ̱r känɛ nɔmɔ lɛl kɛ ɣöö duŋ ca cu näk bä. Ɛ cɔ nya nyimaar mɔ. So dee cu näk. Lakin kɛ ɣöö cɛ kään cä kɛ yup ben ala ɣöö ca rɔ nyɔk ɛ tɔɔl. Ɛ jɛn ɛ ca lɛ wä bön gua̱a̱r dädiɛn. Ɛ jɛn ɛ jɛn ɣöö ɛ mi ca rial ɛ kä kɛ ɣöö ba duɔl lat. Lakin duŋ cä na cu te thok wei bä. Ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cä kɛ dee lɛ cop rɛy wei dee kɛ cu rom kä raar. Ɛ jɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn la ka nyieeny kɛn ɛ wän bä. Yeah, nyin cɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛ bɛ continue, bɛ continue show dan pɛ kɛ cäŋ ni kɛ weekend for sure. Kɛ ɣöö tëëkɛ more detail ba add kɛ ɣöö nɛ ni issue ni lat ni naŋ na rɔ ni kɛ kɛn kan ni stop yet. Ni jal ta ci na jal, ci kɔn dial ŋa̱c bä ci na jal, jal la jal kɛ na, particularly, you know, kɛnɛ kɔn dial cieŋ piny do tëëkɛ guam bec bec. Kɛ kula dɛr bɛn din jɛn guath mi cuc kɛ lɔŋ, but it's kɛ wuni bi rɔ gaŋ. Dee yi moc kɛ, dee yi yogo nɛ bi rɔ moc kɛ final kɛ tamɛ ci guath ben kɛ gɛŋ na ca 10:27 PM kä kɔ. Which mean ci ben guath ben a touch. Ɛni dee moc kɛ conclusion. Yeah, moc kɛ conclusion ben banɛ cu banɛ discontinue. Yeah, thil guam mi bär bä lɛ wä thi̱n, ɛ jɛn ɛ lar ɛ ji̱ nɔmɔ, ɛ duun dhol ɛmɛ. Kɛn ɛ jɛn ɣöö ɛn ɛ kɔn ɛ puc cärɛ ma lat imɔ. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p Anyidi. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi cärɛ mi ciɛ lat ni wän bä kä ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan tuɔɔk kac dup. Mi thilɛ thurbil mi jäl kɛ kumɛ. Te nhiam kiɛ te jɔk kiɛ te rɛy thurbil jäl kɛ naath. Ɛ jɛn ɛ cärɛ di luɔt kä ɣöö bä naath dhil jal. La duɔ̱ɔ̱r ɛ gueykɛ. Kɛ ɣöö kä nɛy dɛ kɔn ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ nhɔk ni ɣöö ba na näk. Ɛ kɛl kɛl ciɛ ko̱r mi kap kɛ ni jɛ. Go̱r ɣöö bä na rɔ dhil tit duɔmni. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ni dee lar ɛnɔ mɔ. Kɔn cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yeah, yeah. So cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ Short. Thank you, thank you very much. Ci lɔcna tɛth Short diet. Good job. Ci ruac gɔɔ ci lat ɛlɔ̱ŋ kä la bi all the time. Ɛn i̱ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ ban jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ci cudan bä thuɔk very soon. Okay, thank you. Yeah, ciao. Ɛn täämɛ ci ben gua̱a̱th ko bi ben gua̱a̱th tɔ̱ kɛ bi cuɔ bɛ thuɔ̱k very soon. Dee la lɔc tɛth lɔŋ yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ guic tɔnɛ, all the viewer. Thank you Short ko ci ben gua̱a̱th mɛ kɛ studio cɛ join. Yeah, so thank you for the talk. Ɛn täämɛ ben gua̱a̱th ko ban turan gak. Mɛ nhiam kui̱ topic mɛ ruac kɛ na ruac kɛ two topic. Topic nhiam ruac kɔn kui̱ dämanani la wur nɛ kor DJ ɛn go̱r treatment kä Ethiopia, ja dul wal kä Ethiopia, go̱r support kä kɔn ni diaal te kä West. Kɔn gan wä diaal te kä West, go̱r support kä kɔn. Kor DJ ja dul wal. Ŋäc kɔn tekɛ ciaŋ rok kɛ juey dɛ juey roŋ. Alo go̱r wä nɛ de kɔn diaal yo contribute mi ci jek kɛn group ja create kä ŋa̱t kä WhatsApp. Dee cu gɔaa bä kä mi kui̱ jɛ, go̱r di within go̱r di ri ruac ruac na di guic. Is too much ku ŋäc jɛ wan kɔn ku wek guath mɛ kä dämanda ni bec puɔ̱nydɛ kä ti kɔn wek. Ŋäc jɛ ka pir guath mi thil jal insure and all this la wä ti ran kɛ puɔ̱nydɛ. Mi ti kɔn wek guath mɛ di kɔn ti dan mat kɔn gan wek diaal. So ɛn raan ni ŋuan ni dhiec ram mi ci jɛ ku contribute kɛ mɛ ni aman go̱r mɔ. Roŋ ɛlɔ. Ban dämanan ban light ban save. Right? Dɔ̱ŋ dee rɔ kɛl dee yɛ dee gɔaa. So according to the estimation, dɔ̱ŋ dee rɔ kɛ cost kɛ how much for the dollar amount, look like 50,000 US dollar. And then di guic ŋuan kɛ, but ci kɛn ŋuan ni guic number an kä West gua̱a̱th mɛ kɔn i̱ diaal cieŋ Western world. Cieŋ la yɛ well ro̱ŋ kɛ. Cieŋ la yɛ dhiec ro̱ŋ kɛ. Ŋuan kɔn alɔŋ. So mi ci raan ti kɛ medical issue kä ti kui̱ rol diɛn guam thil insurance. A responsibility kä kɔn a jɛn min community ca cɔl community ba. Community luɔk rɔ kɛ rɔadɛ. So mi ti kɛ 20, ti kɛ 30, ti kɛ 5 ro̱ŋ kɛ lɛnyɛ ta ba. So wut kä group, WhatsApp group, kui̱ de ca create kɛ wut nɛ kun dial communicate 24/7. Ci tɔc pinɛ kä kɛn bik lɔ liɛp, you care pinɛ ci jany tɛn bik lɔ tɔc, bi lɛ ruac thin. So please make sure ci yok ci yor piny. Ban dämanan ban ɛ luɔk, ɛ jɛn nɔ. Ɛ jɛn ɛn topic ɛ nhiam, topic ɛ rɛwdɛ, ruacɛ kɛ kui̱ insecurity kä Gambela, Ethiopia, amɛn South Sudan. Community dan ca kɔn gul piny ɛ terrorist, kiɛ cieŋ kɔn, kiɛ thiek kɔn kɛ terrorist kɛ run diaal. Nɛmɛ 21st century. So cɛ go̱r wut nɛ bi kɔn nɛ ti, la baŋ ka nɛk. Nɛ la na nɛk tɔn kɛ nɛ kɛ human being. Ram mi terrorist ni cieŋ la jam moc kɛ line, guap na cuɔ̱ŋ thin ko nɛmɛ ci bɛ rɛt. Kä language of terrorist. Cɛ go̱r bi ruac la ram mi dɔ̱ŋ ji̱ wut pa̱ny. Ci wut pa̱ny go̱r ni ram mi riɔk, mi la riɔk ni duɔ̱ɔ̱r. Kɛ way lɛt kɛ jɛ mɔ ko la riɔk ni ŋuak. So bi respond the same way ko thiŋ kɛ jɛ. So jɛn bɛ understand. But mi wi̱i̱ ruac kɛ mal, kä terrorist ci ruac mal kɛ go̱r la jɔk da rit ji̱, mi ci go̱r bia ruac. Bɛ jɔk da bɛ riɛt ji̱. Alo nɛ bɛ ji̱ blame kɛ duer mɛn jɛ duer. Alo bɛ ji̱ push kun nɛ bi ɛn mit ɛn mɛ duerä kä ciɛ duer ji̱n point ji̱n victim. Alo so banɛ diɛɛl kɛ nɛ yinɛ tɔnɛ ŋäc kɔn Anyuak, ŋäc kɔn, Colo kiɛ Culuk tin te kä Upper Nile State kɛ kɔn kɛɛl kɔn ji̱ keny. So Mɛn la go̱o̱rkɛ wut nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tin nyɔn nyɛl thin. Ti diaal cikɛ lɛt. So ciaŋ kiɛ go̱r ba ji̱ pɛrikä. Kä ŋi̱i̱c jiɛ gua̱a̱th mɛ tiek riɛk kiɛ go̱r bi wä thi̱n. You have to think before you go somewhere. Ala wä nɛ cu nɔŋ ni mi mi wi̱i̱ thi̱n i̱ ba tiek duɔ̱ɔ̱m jäl kɛ ji̱ dɔ̱ŋ, that is insecurity. Gonna be insecurity bi la nhiam first kɛ jɛn your life. Cɛ go̱r bi na jäl baaŋ bi gɛr kɛ thurbil bi jiɛn kɛ a bɔl wi̱i̱ kɛ Gambela tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. So mi thil government mi kuna mi ku duɔ̱ɔ̱p bo̱th kiɛ kuna protect. And then gɔaa ni bi liɛp until ca clear government go̱o̱r nɛ piny cɛ gɔaa bɛ raan bä kui̱ jal. Jɛn nɔ. So cuan duŋ bär guic lam thɛy thɛy kɛn ɛ colo. Mi lɛt kɛn ɛ kɛl ala wur nɛ they ci kɛn coordinate kur nɛ bi kɛn kɔn nɛk duk dugul. Bi kɛn kɔn gul confuse ciɛ lɛt kɛn. So lɛm ni wɛn kɔn bi tëk ram i̱ cop mɛk kɛ weekend wanɛ thin mi ti mi ku tam allow. Ku tin lɛt kɔn kɛ kɛ wɛk gua̱th ŋuan kɛ lɔŋ, but mi ci duɔ̱ɔ̱p ben la duŋ Nuer community, the reason ku kɔn ben rol mɛ la wä kɔn Nuɛri. Kɔn banɛ wi̱dan cɛr kɔn banɛ ma thin ku nɛ banɛ dek mɔ. Kɛ problem mɔ banɛ solve together, banɛ nyuak together ku nɛ banɛ wun nhiam. Ɛn tammɛ ci ben gu ben a tɔ ci lɔ teth ku cia ben cɛn bɛ jany lɔŋ tammɛ almost cɛ ku thung 2 hours. So cɛ jany for sure. Tammɛ 10:34 PM Pacific time. Ci lɔ teth yɛn dial ku wi̱c tɔni. So bä kɔn bany at least two music, two music bä play kɛ rɛw kɛ kɛ diɔ kɛ nɛn yɔ wi̱c yɔ cuɔ̱ŋ yɔ ban cu tɔy ban jɛ cäŋ diɛn mi te ram te kɛ cuɔ yɔ mi dɔŋ lɛt cuɔ den ci kɛ tam di rɔ wi̱c bä. So lanɛ kɛɛl lɔŋ, community dan very important kɛ community dan wek kɛɛl thilɛ guɛl guɛl. So lanɛ kɛɛl ba rɔ support all the time. So ilɔ tɛth lɔŋ yɛn ɛ dial guic tɔnɛ ɛn in ban jɛ cäŋ diɛn. Jam bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. Jam bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. Peter bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc kan wecdu. ma ca yɔt baŋ dɔ̱ ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Lɔc ma jɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Lɔc ma nyɛ ki lɛny ma kuk ya ma yik ya kɛ muɔ̱ny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thinɛ yɛ daŋ bɔr juɔc. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Lɔc ma jɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Lɔc ma nyɛ ki lɛny ma kuk ya ma yik ya kɛ muɔ̱ny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thinɛ yɛ daŋ bɔr juɔc. Wärä wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ juk kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ta̱a̱ kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔ̱rɔŋ da̱a̱ ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Wärä wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ ji̱ kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ta̱a̱ kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔ̱rɔŋ da̱a̱ ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Lɔc ma jɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Lɔc ma nyɛ ki lɛny ma kuk ya ma yik ya kɛ muɔ̱ny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thinɛ yɛ daŋ bɔr juɔc. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Lɔc ma jɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Lɔc ma nyɛ ki lɛny ma kuk ya ma yik ya kɛ muɔ̱ny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thinɛ yɛ daŋ bɔr juɔc. Wärä wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ juk kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ta̱a̱ kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔ̱rɔŋ da̱a̱ ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Wärä wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ ji̱ kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ta̱a̱ kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔ̱rɔŋ da̱a̱ ca bɛ rɛl ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Yɛn Nuɛri, ɛŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ? Kuthɔ buɔyɔ. Ɛlɛ ɛŋu mi thuk kɔn ɛ lɛm lɛm? Ɛ jɛn ɛŋu mi thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm? La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee lɛ rɔl a kaw cɔŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi duɔr mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee duɔr gua̱a̱ mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a duɔr a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ jani duɔr mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pa̱a̱ cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Te ri ti ŋuan ni wal te ca lat a ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wee Nuɛr. Lɛm nyɛl la cuarɛ tit ku lɛ thin. Idur a ben ni jɛn mi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn a lɔŋ kam dori. Kɔk wi̱c kɛ wi̱c mi dit kɔ thɛl a dor mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛl a kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi col in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dor a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ jani dor mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pa̱a̱ cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Kɔn ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jany ɛ duɔr mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pa̱a̱ cur in Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dor a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ jani dor mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pa̱a̱ cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Yɛ Nuɛri, ɛŋu mɛ thuk kɔn kualɛ nyur kɛ carɛ. Kusɔp.